Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta mei di siman, awe nos ta djarason. Pa nos ta un placer di ta akinan. Nos ta awe bibo y directo for di Eden Garden. Laga mi bisa bo, un impresion enorme cu mi a haya ora cu mi a drenta e porta aki. El a gewoon sorprende mi. Hopi bunito lugar, por cierto. Hopi Xiomara, bon dia. bunita. Felis mainta, Ivano. Felis mainta na tur bosonan cu ta acompaña nos semper, semper. Hopi bendicion. Awe ta un otro dia nos ta haya di regalo. E tempo ta sabrosísimo aki rato Ivan ta duna nos medio update di esaki, pero awe mainta manera Ivan a menciona Eden Garden Coffee House cu su koffienan sabrosísimo shona Hopi bon mes. y bolonan cu nos a wak aki den traha pa profesional, un persona cu a studia parti kinan di bolo di pastry, Increibel. Y e atmosfera aki den, m'a keda convenci cu e lugar cu nos tin cu scapa hui pa bo tin bo sa bo paz, bo trankilidad, bo meetingsnan, celebracion cu bo ke haci, akinan ta. Anto nos ta Fantastico. situa, Ivan ta bay duna boso indicacion, esaki ta mete yam'el eigenlijk net na skina di unda Leo Vrolijk ta biba. Si bo sa unda Leo Vrolijk ta biba, e ta net na skina. Awel, nos ta net dilanti di e veld. E veld di Leopoldo, Leopoldo, na si. Piedra Plat. Exacto. Einan me bo ta wak e local, bo ta wak pafó ta skibi asina bunita grandi Eden Garden Coffee House. Akinan abo tambe mester ta hunto cu nos pa asina aki nos presenta bo un rato asina aki tur locual cu nos tin pa ofrece bo. Aki rato nos ta mustra tur e variedad di locual cu ta e posibilidadnan akinan den Eden Garden, Ivan. Fantástico, nos ta mira mas y mas hendenan ta drentando, naturalmente mainta, wow, hopi hende ta bin dal nan kopi kofi, anto wak e nomber, Amor Perfecto. Ami tin amor perfecto, mi a haya mi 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 Sí, nos a haya cappuccino, cappuccino mainta pa mira purba, shownan, tremendo, hopi bon. sabroso y atrobe bo por bin akinan libremente, nan tini diferente opcionnan tambe di sandwich, aki rato nos scucha Kon abo por pasa bo dia aki den? Nos nos ta planea kaba no, pa nos bin ki den traha un programa, un, dos, tres ora nos sinta ki den, Ivan. Fantástiko, no no, bèrdat e lugar ta hopi bunita, hopi e sfeer ta hopi dushi, mi no sa si Trankilo, mi no bo sa sa ta si ta e kos. nubianan shinishi pafó ta hasi el mas dushi ainda awe, pero e ta Bèrdat bo ta super hopi enamorá great. di e kòfi, di tur lokual ku ta Òf nan di kòfi nan komo bebe. kuminda, pero aki den bo ta sinti bo relahá, di bèrdat bo Hopi ta nice. sinti bo den den un lugar ku ta duna bo tur posibilidat pero trankilo, no, relaxing. Exactamente. Bueno, pa loke ta e tempo ku nos tin awe, e tempo awe nos ta bai keda ku un tempo asina aki, probablemente durante henter e dia nos ta bai keda ku un tempo nublado, un tempo ku a pasa ayera, di ayera anochi kaba el a kuminsá biniendo for di Brasil, biniendo for di Venezuela, biniendo for di Venezuela, awor aki ta hermana Isa Kòrsou i Boneiru tin e tempo ku nos ta tin ayera anochi, akompañá ku lamper ku strena, esaki lo keda den kurso di e dia di awe. Pabia mi inta despues di djesnor, djesor i mei, djesnor pa diodesor den e rafaga di mainta ki nos por spera un tiki e yobida atrobe i despues den oranan di atardi atrobe lo por tin un tiki yobida, pero e yobidanan aki ta masha dushi mes, nada di alarma, pero sabroso e tempo. Un cos si, un cos semper nos ta bisa Ivan, e yobida ta dushi, nos por disfruta di dje, pero ban poco poco riba e carreteranan di Aruba, Paso nos sa cu hopi bes den bo pura bo ta lubida cu e caminda ta slip, no? Y akinan ta unda e problemanan ta cuminsa. Pasobra si bo no ta core trankilo y bo ta bay pura pura, akinan accidentenan por pasa sin cu bo mester haci esaki, shona. Ke men ban take it easy awe, vooral ora awa ta yobe, nos sa cu e camindanan ta pa asina tur hende yega feliz y contento nan destinacion. Fantástiko. Loke nos por bisa tambe na momento aki nos ta den un área di preshon hopi abou, mas abou ku normal. Esei ta hasi ku si esnan ku ta siguiendo e weather channelsnan internashonal nan ta mira ku Aruba ta robe ta den un sírkulo di formashon ku ta un preshon abou ku nos ta den ku ta pronostiká ku den kurso di e fin di siman aki lo por forma un tempu atrobe ku miéntras ta ke ta Ke ta pasa bai west. Esei I ta esei ke informashon. men ku nos no ta bai nos no ta bai tin biento? E biento ta kambiando varios di direkshon, manera ayer anochi mes e biento a kambia kompletamente biniendo for di nort, direkshon nort-south, i awe mainta atrobe e biento ta keda swak durante dus e dianan aki lo nos lo sinti hopi kambio di biento mirando e situashon di tempu ku ta pasando i nos área ku nos ta den e momento aki ta pronostika, manera ku a bisa den kurso di e fin di siman aki Tin chens di informacion anke hopi chikito. Hopi chikito e tin un chens di informacion, pero atrobe nada alarmante pa nos dushi isla Aruba. Ai, disfruta di e tempo, Exactamente. disfruta di e temporada kinan tambe, cu ta e ultimo lunanan cu ta resta di e aña. Ban disfruta di esaki, di nos sernan keri, di nos famia Ivan, bin Eden Garden ku bo sernan keri, sinta un rato kinan relax, kombersa, of bin ku gruponan di amistad, e ta masha dushi mes, anto disfruta. So mi ta bisa bida ta un rato so, y nos no mester lubida ku kada dia ta un dia di bendishon Ivan, un dia ku bo ta haña regalo. Sigur sigur, y nos no por keda sin menshoná e presentashon di Tempo Semper ta den nòmber di The Specialist, e spesialistanan den pa bo bista Y tambe pa bo oido. Hopi importante esaki. Nan dos ta bay hunto. Asina ta percura pa bo tin un bon oido, pasa test bo oreanan y bo bista bo por haci libremente ayanan The The Specialist. Correcto. Bueno Ivan, nos ta cla? Nos ta cla. Nos ta bay riba un dia manera awe den historia. El Mundial de Fútbol de 1986 no se hará en Colombia. Riba un dia manera awe na diesnuebe ochenta i dos, E presidente di Colombia, Belisario Betancur, ta rechasá ofisialmente pa Colombia ta e anfitrion pa Copa Mundial 1986. Consistente en que el Mundial debería servir a Colombia y no Colombia al servicio de la multinacional del Mundial. Debí na e exigencianan di FIFA y e sponsornan. Y no hay ni siquiera tiempo para atender las extravagancias de la FIFA y de sus socios. Stephanie Faye Beauclair, mihor konosí komo Baby Faye, ta nase dia dieskuater di òktober i ta nase ku banda robes di su kurason no a forma kompleto. Riba un dia manera awe na diesnebe ochenta i kuater, despues ke tabatin diesdos dia ku Baby Faye a nase, e ta bira e promé infantil ku haña un transplante di kurason eksitoso di un otro espesie. Baby Faye a biba 20 dia ku un kurason di un makako baboon i ta fayesé dia diesinko di novèmber. E operashon históriko kontraversial aki a provoká hopi krítika entre dòkter i ekspertonan despues ku a keda revelá ku dòkter Bailey nunka a pidi agensianan ku ta atendé ku donantenan di órgano pa chèk si tin un donante pa por yuda Baby Faye. Whitney Elizabeth Houston a nase dia nuebe di augustus 1963 den un bario klase medio di Newark, New Jersey. E ta yu muher di e kantante di gospel Emily Cissy Houston i subrina di e strea di pop Dionne Warwick. Casi desconoci prome cu lansamento di su prome album Whitney Houston. Riba un dia manera awe na 1985, Whitney ta dal un bula te den streanan, na momento cu su prome cancion ta subi lista y ta score number uno riba Billboard Hot 100 cu e cancion Saving All My Love For You. Riba un dia manera awe na 2016, miles i miles di venezolanonan a subi kaya pa e manifestashon ku a haña e nòmber Toma de Venezuela. E venezolanonan a sali den siudatnan prinsipal di e pais pa protestá e suspenshon di trámitenan pa realisashon di e referèndum revokatorio kontra di presidente Nicolas Maduro. Feliz mainta televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Despues di un aña ku Minister di Turismo Dangui Oduber a anunsiá e proyekto di renobashon di e trapinan di Rodgers Beach, awor e promé fase a keda kla. E siguiente fase dje proyekto lo bira e ponementu di mozaik ku lo ser finansiá pa Aruba Tourism Authority. Kaminda lo hasi uso di artistanan di mozaik tanto lokal komo tambe internashonal. Aldrich Werleman tin e detayenan. Poko poko e bista spektakular na Rodgers Beach lo bira mas bunita, mirando ku e promé fase di e trapinan a pasa dor di un restaurashon. Pa amplifiká e embeyesimentu di e trapi aki, resientemente Minister di Turismo Dangui Oduber huntu ku ceo di ata Ronella Cruz, komo tambe Tito Bolivar a anunsiá kon lo dekorá e trapi i asina krea un atrakshon turístiko pa e área. Despues di un aña nos por presensiá un bunita trapi ku ku a wòrdu entregá, a wòrdu renebá i a kaba hopi lokal i turista ta bin kinanan pa saka potrèt i hasi uso di e trapi. I tambe naturalmente ora nos a pensa riba renobashon di e trapi konhuntamente ku ata, nos a pensa kiko mas nos por hasi ku e trapi aki. E ora e idea a nase pa konhuntamente ku artistanan lokal i tambe artistanan internashonal pa nos por sigui embeyesé e trapi poniendo mozaïek hopi bunita, e ta bira algo úniko, e ta bira un atrakshon turístiko ora e proyekto aki wòrdu entregá. Un proyekto ku ta pone un focus espesial riba San Nicolas. San Nicolas ya kaba ta posishonando su mes komo e kapital kultural di di Karibe i sigur ku tur e art muralsnan ku tin i tur e arte ku ta wòrdu displayed einanan e ta duna mas realse aun mas balor na e área aki konhuntamente ku e vishon i e masterplan ku gobièrnu tin pa e desaroyo di Sero Colorado asina ya kaba algun tempu atras a anunsiá proyektonan hotelero, tin e proyekto di Secrets ku ta den konstrukshon, tin un otro proyekto di boutique hotel ku tambe ta bai kuminsá konstrukshon sea final di aña aki òf den komienso di aña 2023. Esaki ta dunando un indikashon kaba ku gobièrnu ta fungi un bia mas komo e trendsetter di hasi E invershonnan nesesario i sektor privá ta sigui ku e invershonnan aki. Pa medio di e proyekto aki, pues kolokashon di mozaik na e trapi, nos ta duna e oportunidat na un mínimo di 12 artista lokal pa kolaborá tambe ku e artista internashonal. Pues un bunita kolaborashon i bunita oportunidat pa nos artistanan bin dilanti atrobe i esei ta un punto importante pa nos. E ta bon pa subrayá e echo ku esaki ta un proyekto di tèst tambe. Sigur tur kos lo sali bon, e lo ta un bunita proyekto, pero esaki ta un promé proyekto di un seri di diferente otro proyekto ku lo por ta siguiendo unda ku nos lo sigui kolaborá, i esei ta e intenshon, ku esnan presente pa asina nos koloká mas mozaik i trese mas dilanti nos kultura na diferente sitio na Aruba. I asina tambe dunando realse na e aspekto aki. Nos por a integrá tur espesiesnan rònt di e área aki i tambe sigur e murayanan ta adoptando e mesun konsepto tambe. Osea aña aki tur e animalnan, hendenan importante, diferente kosnan bo ta bai wak bèk na e murayanan den San Nicolas ku por siento ya kaba ocho diferente muraya a wòrdu renová. Sí, dus nos ta bayendo bek den drecha muraya, nos ta bayendo bek den krea kosnan nobo i tambe poko poko koba mas di nos propio kultura, di nos propio identidat, pa asina ei nos por sigui eduká un pueblo di ken nos ta i di unda nos ta bin. Primordial ta keda semper pa e Ministerio di Turismo sigui invertí den e produkto Aruba pa mantené e espektativa di un destinashon di kalidat. Pa Mainta Informativo ami ta Aldrich Werleman. I miéntras ku a selebrá e Dia di Nashonnan Uní na inisio di siman, un dje divishonnan ku ta unesco tambe ta opservá un siman importante ku ta kuminsá for di 24 pa 31 di òktober, e Siman Global di Media i Alfabetisashon, esta e Global Media and Information Literacy Week. Aki na Aruba, e divishon di unesco ta kumpliendo 35 aña komo miembro asosiá na unesco. E meta di Komishon Nashonal di unesco Aruba ta fortifiká e ehekushon di e mandato di unesco dor di informá i konsientisá e komunidat di Aruba na un forma konkreto i tangibel tokante di e trabounan di unesco Aruba i nan importansia pa pais Aruba. Aldrich Werleman ku e detayenan. E tema di e aña aki den e Global Media and Information Literacy Week ta alimentá e konfiansa, esensial pa alfabetisashon den media i informashon. Pa ku esaki unesco a krea mandatonan riba temanan ku tin di aber ku edukashon, siensia, kultura, komunikashon i informashon. Unesco su meta final ta pa sosiedatnan rònt mundu interkonektá di tal forma pa yega na un kultura di pas. Unesco Internashonal ta traha pa kada área a base di programa, proyekto, rekomendashonnan pa maneho i òf konvenionan. Riba kada un tereno tin vários tema ku Unesco Aruba ta trahando konhuntamente ku stakeholdernan lokal i internashonal pa nan realisashon. Mester menshoná ku algun di e temanan aki por konektá ku otro, manera por ehèmpel kultura ku klima òf kultura ku siensia i edukashon. Tambe entre otro kon deporte por kontribuí na pas i drecha salud mental. I ta pa e motibu aki mes e Global Mail Week 2022 ta konsentrá riba e konfiansa i e solidaridat den relashon ku personanan, medionan di komunikashon, plataforma digital, gobièrnunan, sektor privá i organisashonnan no gubernamental. E importante ta keda pa sigui yuda alimentá e konfiansa pa asina yega na un alfabetisashon mas balansá den media i kontra-arestá e deskonfiansa. Pa Mainta Informativo ami ta Aldrich Werleman. E kompania di restaurant Yum Brands a duna di konosé ku ta yegando na un deal pa bende su restaurantnan di KFC na Rusia ku un operador lokal i asina habri kaminda pa sali di e pais. Another big Western fast food chain is set to exit Russia. Yum Brands says it has reached a deal to sell its KFC outlets in the country. Ownership will be transferred to local firm Smart Service, which is run by existing Russian KFC franchisees. They will be responsible for rebranding the restaurants and retaining existing staff. The deal still needs to be approved by regulators. But once that's done, Yum says it will have no remaining presence in Russia. Back in July, it transferred ownership of its Pizza Hut stores in the country to a local company. Its latest move comes some time after one big name rival. McDonald's exited Russia some months ago after selling its restaurants there to a local licensee. They've since reopened with new branding. However, Burger King has faced a legal tussle over its efforts to leave due to the complex nature of its contracts with franchisees. E gobièrnu merikano a anunsiá e yegada di e promé kuater venezolanonan benefisiá ku un programa migratorio ku ta e úniko forma legal pa drenta e pais pa siudadanonan venezolano. Hamas, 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 hamas. Estefanía Villarroel aún no cree que en tan poco tiempo pudo reunirse con su familia en Estados Unidos. Solo tomó tres días y ya el tercer día yo tenía mi, eh, mi autorización de viaje. Estefanía está entre los cuatro venezolanos que ingresaron al país el sábado. Esto es el I-94. A través del nuevo programa migratorio anunciado por la administración Biden el 18 de octubre, que en principio beneficiará a 24 mil personas. Me hicieron una pequeña entrevista, colocaron esto en mi pasaporte para yo estar bien durante dos años aquí. Según el Departamento de Seguridad Nacional, los primeros admitidos llegaron vía aérea desde México, Guatemala y Perú. En un comunicado, el ente gubernamental indicó que cientos de solicitantes han sido revisados y aprobados bajo la única vía legal migratoria que se ha dispuesto para los ciudadanos de la nación suramericana. Para postularse se requiere tener un patrocinador en Estados Unidos, que tenga un estatus legal y solvencia económica. En el caso de Estefanía, su hermana es ciudadana estadounidense lo, tuvo que demostrar para así poder mi proceso avanzar. La medida busca restringir el ingreso irregular de venezolanos a través de la frontera sur, que se ha reducido en un 85% desde el anuncio el 12 de octubre, según datos oficiales. La aplicación de la norma por parte de México y Estados Unidos ha sido criticada ampliamente por grupos defensores de los migrantes, entre ellos Human Rights Watch. Jorge Agobián, Voz de América. E monumento mas famoso na New York ta e Estatua di Libertat. Despues di mas di dos aña será, por fin e korona ta habri bèk pa públiko. A anunsiá esaki den konekshon ku e 136 aña di eksistensia di e monumento. Luego de varios retrasos y un largo cierre por la pandemia, la corona de la Estatua de la Libertad comenzó a recibir visitantes y el Servicio Nacional de Parques emitió estrictas recomendaciones. La corona solo se puede acceder subiendo 162 escalones, no hay elevador. La subida es extenuante y no se recomienda para las personas con condiciones físicas y mentales, como afecciones cardiorrespiratorias, inmovilidad, claustrofobia, acrofobia y vértigo. Designada como Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO y símbolo de la migración, la reapertura de la corona de la estatua concuerda con la celebración del centésimo trigésimo sexto aniversario del regalo que Francia le hizo a Estados Unidos. Si uno la puede ver de cerca, mucho mejor, claramente. Aunque es uno de los destinos más fotografiados del mundo, visitar la corona de la Estatua de la Libertad, ubicada en la isla de Ellis, no es para todo el mundo. No, no subo allá porque por los escalones, muy duros para mí, y son de, de, de este material, ¿cómo se llama? De, de acero, entonces yo no, no, no va conmigo. Y como es como un tubo, no, no, yo por el tubo no, no, no. En las últimas dos décadas, además de la pandemia, un incendio, varias reparaciones y actualizaciones de seguridad obligaron también a cerrar el acceso a la corona. Para visitar el mirador hay que reservar las entradas con antelación y la demanda es tal que están prácticamente ya agotadas para el mes de noviembre. Ángela González, Voz de América, Nueva York. Y televidente, asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta pasa pa break, aki rato nos tin mucho mas di Nos Mainta. Keda cu nos. Bida ta drai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave-In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow-proof effect. Up to three days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. Anochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di klòzet. Pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nòrt, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Continuando cu mucho mas a bibi directo for di Eden Garden Coffee House. Nos ta invita abo tambe pa pasa akinan, pasobra akinan tin un ambiente dushi, e koffienan ta espectacular. Si bo ta amante di koffie, tin un variedad masha grandi mes den koffie, pero tambe den nos desayunonan cu bo no por perde y bo tin cu bishita nos pasobra akiden e ambiente ta asina cozy, asina relaxing cu bo por bin cu full famia, friendsnan, bo por bin cu coleganan di trabou, si bo tin meetingnan, reunionnan, esey tambe nos ta permiti aki den pasobra manera bo ta wak cu tur cos ta posibel na Eden Garden kinan na Piedra Plat y caminda cu bo ta yega haya un amplio parking lot pa bo para trankilamente dilanti di Eden Garden Coffee House. Nos ta conversando cu Grietsen. Gritsen, danki pa kompañá mi Gritsen. I akinan tin un ambiente dushi. Di ki ora bo sta habrí Gritsen? Wèl, nos tin variashon orario. Nos ta habrí djaluna mitad dia di kuminsá di ocho ora mainta pa diesdos or i mei. Nos tin djamars te djasabra nos ta di ocho pa sinku. Diesdos or djadumingu nos ta di ocho pa tambe pa diesdos or. Pa un or i mei, sorry. Un or i mei. Si. Ke men djadumingu tambe nos por bin disfrutá di boso breakfast. Si, korekto. I mi ta imaginá ke breakfastnan aki ta wòrdu trahá manera bo òrder'é, Gritsan, dus ku ingredientenan fresko, orgániko, pero trahá e momento ei. Si, korekto. Nos breakfast i lunch ta trahá for di freshly from scratch. Tambe sin lubidá nos tin nos lunch special ku ta Casi nos ta promote mas tanto riba social media. Si, dus tur cos ta fresco dus normalmente si. Esaki mi ta imagina cu awor aki nos ta bay wak dos di e breakfastnan mas gusta, paso ta hopi item tin. Por cierto, ora bo bin kiden bo por scan QR code, anto caminda cu bo ta haya e menu tambe ta haci mas facil. Si, Ke men corecto. di no di wara riba yun hende, bo ta cay sinta, bo mes ta cuminsa caba pa wak kico e menu ta, y ora bo ta haci bo order, Pero nos, manera nos a menshoná, nos itemnan ta asina variá ku bo tin opshon. Gritsen, konta mi di e promé desayuno ku nos a wak bo dilanti. Oke, e promé kinana ku por wak esaki ta nos American breakfast. Bo por tin choice di omelet, bo tin choice di scramble i bo tin choice di fried egg. E ta bin tambe choice di pan. Tin hende ta desea pan bruin, tin hende ta desea pan blanco, dus nos Tin choice pa pone. I bo por toaste tambe mi ta imagina pan. Sí, sigur ku Dus si e esun pan ku kier option di toaste. Korektamente. Pero variedat den pannan tambe nos tin. Sí, Ke men ta korekto. depende kiko bo kier. I naturalmente e opshon tambe di e webo kon bo kier. Si bo kier scramble, bo kier nos tin mele wou i baka. Sí. Bo kier tambe herbí. Tur kos ta posibel. Sí, korekto. I tambe nos ta haya un scramble. Normalmente nos scramble no ta bin cu berdura, pero nos ta haya hende cu ta adjust berdura, tambe por ta posibel. O tur loke Dus nan tur cos, kier. si, corecto. Tur cos ta posibel ki nan, dus. Ke men i e no ta tarda pasobra boso nan tin chefnan cu asina ki rapido nan ta prepara bo desayuno pa bo no perde tempo i bo ta bin cu hopi hamber, nos ta complace bo desei. Prome cu nos pasa pa e di dos breakfast mas gusta aki den, por cierto cu ta di mi tambe mas gusta, Nos tin, ami ta yam'é esaki un mok pero super huge. Esaki ta e mama di e tur e moknan. Kiko esaki ta, Gritsen? Esaki ta un oya. Nos ta yam'é un oya di kofi, mas tantu un grupo lo us'é. Nos ta haya un grupo di famia òf amistat, reunion. Nos tin diferente tambe filtrado ku nan ta usa kofinan pa bo ta Traha e koffie, anto kada hende ta basha nan mes un koffie e ora. Con esaki ta pa cuanto hende, Gritsen? Esaki actualmente awe nos ta traha pa dos, pero nos tin di cuatro, di seis. Ta depende Un cuanto solo hende, koffie ora tur con hende ta grupo e sirbi? grabo ta. Si, Oh, correcto. great. Ke mester tambe bo por pidi si bo ta bin Correctamente. cu friends, cu famianan y bo kier busca, ami ta yam'ele e mok grandi akinan, Ke ora bo depende kuantu bo kier pa sirbi e kofi, ora di no di kada rato, ey, nami un kofi, ke mi bo tin e kofi Sí, enan kaba. korektamente. I bo tin ora opshon tambe di e kofi, dus loke bo ta Sí, desea. korektamente. Bo tin opshon, nos tin variedat, pasobra Eden Garden eigenlijk tin su, e tin miho kofi di mundu, ku bo por bisa, pasobra e ta uniko na, Amor Perfecto ta uniko, ku ta roast. Diferente manera, pero tambe no esey so, cu cada e lugar di e koffie nan tin nan doño poni ariba e paki di nan koffie, dus nan ta ponele. Dus e ta kies diferente sabor, no? Dus esei mi ke men. Dus manera e koffie, kada koffie ta bin ku diferente sabor di koffie. Nos tin chocolate blanco, nos tin diferente, e sabor ta cambia. I nan ta unico e ora, no? Sí. Den nan estilo con nan ta trahe, Con nan ta presenta e roast e, koffie. correctamente. Anto p'esei nos ta wak ora cu un rato pasa Ivana menciona e amor perfecto, ta con e koffie ta worde prepara, e sabor di e koffie nan ta unique. Bo no ta bai ningun otro coffee house haya esaki. No. Ke men p'esei una bes bo dal e coffee bo ta sinti e amor perfecto, e conexion entre De abo amor ku e ku e coffee. coffee, correcto. Bo tin bo relationship ku e coffee. Enton esaki ta locual ku entre otro awe aki na na Eden Garden Coffee House nos ta presenta bo e variedad. By the way, bo tin diferente size tambe di e kopinan pa e coffee, no? Correctamente, Dus bo tin si. small bai te large. Si, correcto. Cada kopi tin nan eigenlijk nan koffie. Manera actualmente pa wak na kinana esey ta nos ta usa normalmente pa cappuccino di shete ons of un americano, un koffie preto. Nos tambe nos tin e kopi mas grandi cu ta di dies ons cu nos ta usa pa chocolate cayente of pa mocha, white mocha. Si, y nos tin e latte cu ta e kopi mas grandi. Por ehempel, e mok grandi ku nos ka presentá òf e kopi kòfi, ami ta yam'el esaki ta personal coffee. Pasobra esaki ta ègt un chikitu nèt e porshon ku bo mester, pero si bo ta manera a nos, ami ku Ivana dal un extra large awe den kòfi, esei ta espektakular pasobra e kòfi kinan ta e amor perfektísimo, ami ta yam'é perfekto i atrobe nan ta e binsnan di kòfi perfekto mulá. Perfecto procesa pa e smaak ta unico anto pesey bo ta crea un relationship. Sí, correcto. Gritsan. Awo Gritsan, ban pa mi plato preferi. Esaki ta e, mi ta kere e desayuno cu hopi lo lo gusta y e ta esun mas bendi tambe ki nan. Sí, esaki ta tambe ta un di nan cu ta mas bendi pasobra esaki ta un salmon avocado toast. Dus e ta e no ta nada pisá, e ta baha nèt perfekto. Sí, por wak aktualmente ta ku su salmon, ku su bonchi, su bèrdura, su webu herbí i su avokado riba e pan getost. Esaki ta perfekto, Shona. I ke webu herbí si bo ta deseá, si bo kier e toast of no, e ta your options tambe. Pero e e e awakati tambe ku nan ta pone riba dje e nan ta konsider'é un superfood ke men e ta un healthy breakfast tambe Ritsan ke men si bo tin sierto mi ta bisa deseonan tambe pa kome desayuná healthy òf tambe bo lunch nos ta hasié posibel Ritsan. Sí korekto i tambe sin lubidá ya riba e menu nos tin tambe healthy sandwich un pan ku yama healthy sandwich tambe tambe nos tin Ku tambe sa ta wòrdu bendí hopi i nos breakfast taco tambe ku ta sa wòrdu bendí hopi. Kende depende kiko bo bo forma di kome ta, bosonan tin asta pa e hendenan ku ta ègt tene kuenta ku e parti nutritivo, no? Korektamente, si. Nos sa tin hendenan ku ta bini aktualmente, klientenan ku ta vegan, vegetarian tambe nos ta tene na kuenta ku eseinan. Wow, Gritsan, bosonan ta hasi tur kos pa nos posibel. Ay, y ami ta encanta cu e concepto akinan di Eden Garden Coffee House, cu por cierto ta yen den momentonan aki di nos bishitantenan. Si abo ainda no a bin bishit'e, mi ta bet bo cu bo tin cu bin kinan pasobra e prijs tambe ta sumamente bon. Shona ta net den curason di Piedra Plat, net tegenover di Leopoldo, e parti di e nos ta yam'ele e esta nos ta yam'ele eigenlijk un veld deportivo. Tegenover di dje bo ta wak un gebouw grandi nobo ku a wòrdu traha kinan na Piedra Plat. Einan Eden Garden bo ta wak e skibí pafó masha bunita, parking lot masha hopi mes e ta, masha grandi pa bo para outo i bo tin ku djis drenta. Manera bo drenta bo ta haya e impreshon di lokual ku Eden Garden Coffee House ta ofresé bo. Anto check e Coffee Nacional. Esey ta e amor perfecto. Mas aki rato ora nos ta bek nos mainta bibi directo for di Eden Garden Coffee House. Nos tin mucho mas pa conta bo di un concepto di un amor perfecto manera nos coffee. Aki rato. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta. E aroma di un dia nobo. E maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes. Mi no ta liber di preokupashon. Pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi. Tesoro pa diskubrí. Pais pa bishitá. Un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa. Sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Placer ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bibi directo for di Eden Garden Coffee House na Pida Plat. Nos ta invita abo tambe pasa. Nos ta habri te cu lunch tambe. Pa lunch tambe nos tin nos specialnan. Y no lubida si bo tin cualkier peticion special pasobra bo tin un special diet, Tambe nos ta cumpli cune akinan. Dies pasa cerca nos, bo ta wak e QR code, caminda bo por scan e bo telefon, di biaha bo ta haya e menu tambe, y tur e coffee sabroso di Amor Perfecto. Hunto cu nos awe mainta nos tin bishita di arkeologo Raimundo Dijkhoff den cas cu nos, pasobra tin un cantidad di charla, entre otro cu nan a bin ta haci for di comienso di aña te cu awor aki, cu diferente investigacionnan, raportnan, pero tambe Tratadonan hopi importante pa asina aki nos protehá, konservá i mantené tur lokual ku ta nos historia i nos arkeologia. Raimundo danki pa kompañá nos. Bon dia Xiomara, bon dia tur televidente, masha danki pa e oportunidat aki pa por kompartí un tiki mas informashon di e charla ku mañan lo bai tuma lugar. Konta nos un tiki di esaki i kiko ta e meta tras di e charla aki prinsipalmente, Raimundo? E lectura aki mañan ta parti di un serie di lectura den cuadro di un tema cu ta Hoyonan di e Herencia Subacuatico di Aruba, cu na augustus Jean Raclay a duna e prome lectura. E ta un studiante Rubiano di maestria na Hulanda, pero e ta haciendo dos maestria, di cual un ta e yega na un plan di maneho di nos herencia subacuatico. Anto luna pasa ami mes a duna lectura. Tokante e desaroyo di arkeologia subakuátiko na Aruba, unda mustra desde añanan kuarenta te awoki tur lokual a tuma lugá i ku ta bai man den man ku desaroyonan mundial ku tuma lugá riba e área aki i ma tòch e tema di e konvenio di unesco di 2001 ku ta e di e protekshon di nos herensia subakuátiko. Anto mayan mi ta bai elaborá un tiki mas riba esaki pasobra na fin di aña aki, komienso di otro aña, ful Reino ta ratifikando e tratado aki ku ta e tratado mas haltu na mundo ku ta un framework legal pa e protekshon di nos herensia subakuátiko. Anto nos ta bes ta purba di krea konsientisashon serka e pueblo Rubiano kiko e balor ta di esaki, kiko ta bai ta e responsabilidatnan, kiko ta bai ta e e konsekuensianan tambe pa hopi sektor di nos pais den un forma hopi positivo. Anto di dos parti di e lektura mi ta bai trata e resultadonan di un promé eksplorashon hasi na novèmber aña pasá riba un nivel internashonal di dos paisahe kultural marítimo na Aruba, unda nos a haña 27 sitio mas, di kual na komienso di aña kaba aña pasá ku a hasi un desk-based research a haña entre 70 ku 100 sitio den nos awanan teritorial i lokual bo ta yama marítimo ku ta lugánan riba tera mes pero ku ta reflehá e relashon di e ser humano ku lamá i ku awa. Anto na final klaro konklushon i mi ta bai presentá tambe gewoon un bista di e rikesa di nos herensia subakuátiko. Anto mi ta sigur ku no solamente e kontenido ta bai hopi interesante pero tambe e ta bai mustra e potensial ku Aruba tin i e parti ku ta hopi importante bia nos lubida ku e historia di Aruba bo no por kont'é solamente e parti terestre, bo no por wak por ehempel arkeologia terestre so, bo tin ku wak e parti akuátiko pasobra esei ta konta e historia kompleto. I esaki ta importante ora pa esnan ku ta interesá i kier tambe pa yuda nos den e tratado kinan tambe Raimundo vooral ami ta bisa kompanianan akuátiko kompanianan ku ta biba di esaki di hiba turistanan diferente sitionan ku nos tin ku sigui protehá Ta importante no solamente pa e pueblo Aruba atende e charla aki, pero e companianan aki tambe, pasobra nan tin un responsabilidad hopi grandi pa siña conoce, reconoce y proteha tambe tur locual cu ta di nos, Remulo. Den e charla aki, banda cu bo a menciona algun stakeholder, tin masha hopi stakeholder. Bo tin stakeholdernan gubernamental y no gubernamental. Por ehempel den gobierno bo tin Nos mes Museo Arkeológiko, bo tin Directie Cultuur, bo tin Directie Wetgeving, Bo tin Ministerionan di Kultura, Ministerio di Turismo, Ministerio di Hustisia, Ministerio di Infrastruktura, bo tin Directie Scheepvaart, bo tin Guarda Nos Costa. Mi por sigui menshoná, si bo bai den e parti sektor privá, bo por wak por ehèmpel fundashonnan manera Fundashon Parke Nashonal Aruba. Bo tin tur e kompanianan ku ta eksplotá e rekursonan akuátiko komershalmente, bo tin buseador, bo tin piskador, asina mi por sigui. Dus eigentlik e ta ful Aruba, pasobra si bo wak bon, Aruba ta un isla rondado di awa, anto arkeologia akuátiko òf arkeologia marítimo en spesífiko ta trata e relashon di e ser humano ku awa. Anto si bo wak bon Aruba kasi tur kaminda e relashon ta ku awa. Dus hendenan ku ta interesá den e relashon di e ser humano ku awa, soel lamá ku awa dushi, pero spesífikamente di pasado mi ta kere e ta bai ta hopi importante pa por presisá esaki ounke despues nos ta pone e E informacion aki digitalmente riba un plataforma cu nos tin awoki cu Biblioteca Nacional Aruba cu nos lo pone e link tambe y alabes locual bo a bisa cu e ta un responsabilidad comparti anto esey tambe mi lo splica den e lectura aki cu ta a base di e Poznan Cycle y bo tin e English English Heritage Cycle pero e punto ta gewoon cu e no ta mas di top to bottom dus cu nos como cultural managers abao nos tin e responsabilidad awoki ta bottom up cu Ta di comunidad bay riba e tin cu bay, anto esey tambe mi bay splica. Y esey ta hopi importante ora cu bosonan ta bin ta haciendo diferente charla manera bo menciona caba di comienzo di aña aki y hopi tempo caba, pero ta importante pa pueblo ta mas consciente, cuminsa acudi, cuminsa scucha, tur esnan directamente y indirectamente involucra cu locual cu ta nos arkeologia subacuatico pero tambe terestre, ta importante pa nos tur hunto proteha loke ta di nos. Hopi paisnan na mundu, kumpliendo ku tratatonan internashonal di protekshon, tur hende, siudadano ei fono ku ta kana ku haya algu ku ta un material arkeológiko ku ta di e pais, di su pais, ta entregá esaki, ta yuda protehé, nan no ta destruí. Esei nos tin ku kuminsá trese esaki na konosementu den mundu, ku nos tin ku kumsa kuida loke ta di nos. Pasobra si nos destruí, nos hasi deshasí, laga hende koe materialnan pa asina aki bai ward'el òf hasi X konan ku nan, bo ta dañando parti di historia i bo ta kibrando parti di lokual ku ta nos herensia tambe ku nos tini di nos antepasadonan. Bo sa, e ta algu no ta pasa na Aruba solamente, ta na mundo kompleto pasobra bo tin hopi diferente interes. P'esei bo mester semper un maneho i bo mester di un parti legislativo ku ta mustra e orei ora tin e tipo di diferente interesnan aki i esei ta hopi importante tambe den e parti di arkeologia subakuátiko ku bo ta involukrá tur stakeholder, tur stakeholder i hunto bo ta traha un plan di maneho. Dus bo ta tene kuenta ku tur diferente vishon pero na final a kabo ta pa e bienestar di bo pais pasobra hopi hende no sa pero arkeologia nos herensia arkeológiko nos herensia kultural E ta hopi importante pa nation building y nation branding y e efecto, e spin off effect cu e por tin riba nos desaroyo social economico, vooral turismo, ta increibel y pornan lo bay habri una bes nos legisla, nos tin e framework legislativo como debe ser, pero cu tur hende ta comprende tambe kico ta e rol di cada un persona y p'esey dor di informa pueblo, esey ta e ciclo, bo ta informa, dor di informa bo ta bay preocupa pa locual ta bo herencia, una bes bo preocupa bo ta bay cuid'e y una bes bo cuid'e bo ta bay disfruta di dje y una bes bo disfruta di dje bo ta comprende, anto asina ki e ciclo ta sigui bay, dus e prome stap ta semper crea e un base amplio di Comprension dor di haci e duna informacion formal, informal, entre otro dor di un lectura. Raimundo invita pueblo di Aruba e ora un bes mas pa e charla interesante aki cu lo tuma lugar djaweps pa asina tur hende e ta algo habri dus e ta gratis tur hende por bini asina pa scucha un tiki mas di locual cu ta e presentacion cu bo ta haci mañan. E ta bay ta tuma lugar mañan di sheter y mei pa nuebor den auditorio na Museo Arqueologico Nacional Aruba. Anto nos ta pidi enkaresidamente pa drenta di patras, pasobra e parti dilanti ta ser tin trabounan di mantenshon tumando lugá. Dus si bo por pidi drenta di patras e hardin, una bes bo drenta bo ta na man drechi bo ta wak e auditorio di un biaha. Anto mi kier a invitá no solamente e stakeholdernan, algun ku mi a menshoná kaba, pero atrobe tur hende, tur hende ku tin interes di e relashon di e ser humano ku e lamá i ku awa en general i spesífikamente di pasado bin mi ta invitá bosnan pasobra. Sigur despues di e lectura bosnan ta bay keda babuca di e rikesa cu nos tin kinan na Aruba y kico tur e potencial ta pa futuro di nos pais. Por haci preguntanan tambe durante bo presentacion, despues ora bo termina? E idea ta pa mas o menos un 45 minuut ami duna un presentacion, anto despues por lo menos un diesinco pa binti minuut tin espacio pa haci pregunta pa nos intercambia idea y logicamente señor Nebor mayoria bia no hende ta bay cas di bia, bo ta bay keda papia cu otro anto eynan tin mas espacio claro pa por comparti y por informa. Pa locual cu ta trata, por ehempel esnan cu ke tuma contacto cu bosonan pa haya san tiki mas to haya informacion, por haci esaki a traves di museo, boso tin boso plataforma social tambe Ramon? Ainda e website e ta wòrdu traha riba dje na momento aki, pero sowiso por yama museo na 582 8979, esa 582 8979, i alabes lo mi pone tambe durante presentashon, pero mi ta sigur den e e relando di prensa ku lo bai sali despues, e link lo bai wòrdu poni ku tur hende desde awoki riba un plataforma digital ku Biblioteka Nashonal Aruba. Informashon ta aksesibel pa henter pueblo. Hopi danki Raimundo pa kompartí un rato asina ku nos informashon balioso pa ful nos komunidat, e stakeholders a manera Raimundo a menshoná i e idea su tras pa nos mantené, konservá, apoyá loke ta di nos pasobra si nos no ta kuida lokual ku nos tini no tin mañan e ora, no tin pa yun hende disfrutá No tin pa yun hende hasi negoshi ku nele, no tin pa nos konta e generashon ku ta bini kende nos tabata i unda nos ta bai tambe. Pasobra bo mester sa e orígen di kende nos ta. Nos hendenan ta importante. Danki na arkeólogo Raimundo ku awe bin kompartí tambe ku nos, ku djaweps e ora bo tambe por bai i skucha un tiki mas di e presentashon e charla akinan. Pa ora aki nos ta pasa pa nos kolega Laihin ku dos ban di plaka aki rato. Bibo y directo for di Eden Garden Coffee House na Piraplat, nos ta invita bo drop by, bin akinan, bin saborea bo desayuno sabroso of e amor perfecto cu ta nos koffienan. Aki rato nos ta bek. Dos Band'i Placa ta un presentacion di Island Finance. Bon bini na nos mainta. Awe nos tin como invitado señora directora di Santa Rosa Nathalie Maduro Cu nos a bay conversa un poco mas tocante e tema di Farmers Market, mirando cu recientemente nan a organisa un Farmers Market hopi exitoso, caminda diferente productornan y cunukernan a participa. Globalmente Farmers Market ta un evento cu ta creciendo mas y mas y cu ta contribuyendo na economianan local. Bon bini, Nathalie. Danki. Por splica nos un poco over di e Farmers Market cu a wordo organisa recientemente. Cuanto di esakinan yegi tuma lugar caba den pasado? Bon, nos a bin ta organisando Farmers Market desde 2011. Nan tabata tur luna. Na comienzo tabata ora cu tabata tin produccion, despues produccionnan subi, el a bira eigenlijk tur luna. Y asina durante añanan nos a sigui organisa nan, nos a organisa nan na Santa Rosa, na diferente areanan pafó di Santa Rosa tambe. Pero lamentablemente dor di Covid nos mester a stop cu nan. Y awor aki ya, mirando awa ta yobiendo, Hopi hende mas ta plantando despues di Covid, dus a bin e peticion ban cuminsa cu nan e aña aki y nos a cuminsa en berdad luna pasa cu e prome cu e tabata yen di hende, varios productor y p'esey dia 27 di november nos lo tin e segundo edicion pa wak con e ta bay. Awo a nota por ta un desaroyo nobo den locual ta wordo ofreci riba e mercado por ta fe aña 2011 cu ora boso cuminsa? Sí, sí. Nos a cuminsa eigenlijk hopi simpel, tabata tin diferente productonan, tin tabata productonan nobo, dus bo bisa por ehempel Dabaru, bo tabata tin un señora cu tabata bende productonan di aloe, bo tabata tin señora Maureen Laf cu tabata a cuminsa cu su batidonan, pero poco poco naarmate cu e tabata pasando mas hende tabata bin, hopi di cunukeronan a reconoce e e oportunidad den e mercadonan pa nan crea eigenlijk un netwerk cu e comunidad. Dus kiko eigenlijk e merkadonan ta hasi? E ta un biaha pa luna. Pero durante e luna nan sa presis seka kua ku no kero mi por haya tal berdura òf mi por haya tal karni òf ken ta bende kiko. Dus awor aki nos a wak ku tin hopi mas produkto ku na komienso i nos ta premirá ku lo bai bin hopi mas produkto erbij pasobra bo ta wak tambe ku hopi hende a kuminsá traha secondary products for di, ban bisa for di por ehèmpel e. Tin hende ta traha jam, si no ta un productor per se, pero si nan ta cumpra productonan local pa traha un secondary product. Hopi interesante y lo mas interesante eigenlijk e ta pa mustra tambe, pasobra hopi bia nos ta pensa cu nos no ta produci nada na Aruba, pero e ta showcase, aunke ta den scala chikito, ta showcase kico lo por ta e oportunidad den futuro of e momento einan mes eigenlijk. Awor si nos wak un rato e parti di turismo, pasobra ya na Aruba toch nos ta biba di turismo, Kon un farmers market den bo den bo bista lo por kontribuí na krese turismo? Entonces bo si ta wak ku turistanan ta bin bishitá e merkado? Nos tin un Facebook page ku ta hopi aktivo, dus constantly nos ta uploading informashon i nos por bisa tambe ku hopi biaha nos ta purba di saka informashon. Tabata tin un tempu ku tabata tin e korantnan na ingles ku tabata yuda hopi, pero e parti di e turistanan Hopi di e farmers marketnan nos ta informá, por ehèmpel, AHATA i ata pa nan manda informashonnan na e concierge desknan. Pero bo ta haya tambe esunnan ku ta gewoon show up na Santa Rosa. Nan ta yega serka nos, kiko boso ta hasi? Kon na Aruba boso ta produsí? Kiko boso ta produsí? Dus lokual nos ta hasi, nos ta duna nan un rondleiding i lokual ku tin kosechando na e momento ei, si ta mango, si ta apelsina, un di di e diferente kosechanan ku nos tin, Nan mag di piki, nan mag di purba, nan mag di puntra. I mi ta kere esei a bira ègt un mouth to mouth ku nan tabata kuminsá bisa otro i nos tabata tin un tempu ku nos tabata asta bende por ehèmpel lechi di kabritu. Awor aki nos ta bezig refurbishing e e infrastruktura, pero ku bo ta ta haña turistanan ku kisas ta tin baby. Nos ta tin un kaso ta di un señora ku su baby tabata por a bebe lechi kabritu so. Nos ta haña un email adelantá si nos por deliver e lechi pa nan na hotel. Dus el a crea eigenlijk un otro tipo di oportunidad pa Santa Rosa mes. Dus e ta e bo ta wak cu tin un demanda grandi pa producto local, no solamente di e localnan, pero tambe di e hendenan cu ta bin djafó. E ta hopi interesante. Anto awo bo bo yegi wak por ehempel cu por ta nan a bai nan cas, anto nan a dicidi, bo sa mi mester di, mi a purba e mango, mi a gust'é, pero mi kier bo Exporté. Esei Correcto. ki pasa? Bo, pa locual cu ta export, tin leynan cu un hende, ban bisa e leynan fitosanitario di Merca, por ehempel, no ta duna bo espacio pa bo por hiba un producto. Locual si nos ta wak cu Aruba tin hopi timeshare holders, anto eynan ta unda bo tin full un mercado caminda nan ta bin, nan ta cumpra e productonan y nan mes ta purba di cushna nan. Dus esei ban bisa ainda nos no ta na e punto ku nos por export. Hopefully den futuro nos lo keda kla ku e leinan fitosanitario pa por hasi esei, pa por comply ku eksigensianan internashonal. Pero mi ta kere si nos produktornan sigui produsí asina ku smak i ku bo ta wak ku e sektor ta kresiendo, sigur sigur e lo por bira un posibilidad den futuro. E hopi interesante cu bo ta wak e turistanan ta bin na purbe y por ta ora nan bin bek nan bolbe busquele. Sí, nos ta haya repeaters. Hasta na Santa Rosa nan ta pasa of nan ta manda nos mail of nan ta yama, mi ta yegando tal fecha, ki dia boso farmers market nan ta of kico ta bay tin den season. Dus esey ta algo cu bo ta wak cu na comienzo no tabata tin. Dus comienzo pa mi, ora mi a cuminsa na 2010 ainda bo no tabata tin eigenlijk e movement ey. Mi ta kere mundialmente tur hende ta hopi mas aware di kiko nan ta come y vooral Aruba e no ta algo comun cu nos ta produci pa nos mes. Dus pa e turista cu tin añas ta bin, el a bira algo nobo cu e kier experiencia. Dus sigur sector primario tin su added value pa turismo. Awor pa finalisa, kiko ta e, e ban bisa planesnan pa futuro pa lokual ta farmers market, pero tambe pa redusi bo por bisa e retonan ku tin biaha produktornan i tambe kunukeronan ta enkontrá? Sí. Bon, nos ta purba di tin constantly contact ku nan. Nos ta bezig awor aki purbando di krea diferente platforms. Nos tin un onderzoek tumando lugar ku ta un, nos ta bezig hasiendo feasibility pa wak Ki potencial un cooperativa lo por tin, vooral pa e hobbyistnan? Pasobra si nan hopi biaha, nan ta produci kleinschalig, nan no tin kisas e tempo pa bai market of pa bai deliver, pero si bo ta crea un, un, bo bisa un grupo organisa di cual cu conhunto nan por bende nan of ofrece nan productonan riba mercado, esey lo ta un posibilidad sigur cu nos ta bezig ora aki ta studiando pa pa nos por yuda chikitonan tambe. Hopi interesante, nos mester corta di cos, mi gani puntra bo mas pregunta, pero e e mensahe primordial cu nos kier trece dilanti ta berdad cu un farmers market tin asina hopi contribucion y balor añadi pa diferente sectornan. Masha danki Nathalie. Semper na orde. Dos Band'i Placa ta un presentacion di Island Finance. Y nos ta bek bibo y directo for di Eden Garden akinan den curason di di Piedra Plat. Pa esnan cu ta buscando pa sa nan con conoce e veld di di bala di nos muchanan Leopoldo. Net e veld net net contrario di dje y nan bo ta haña Eden. Tremendo cafetaria, sumamente bon bishita. Nos ta keda impresiona cuanto hende ta biniendo asina aki pa nan desayuno y durante henter e dia. Cu mi nos ta bay combersa un tiki over di atelier n'e momento aki, manera cu nos sa atelier tin diferente programanan di awor aki te cu fin di aña y pa nos ta un placer di combersa cu Bruce y nos ta combersa cu Elvis tambe riba diferente di topiconan cu ta andando. Nos a cuminsa prome cu Bruce Samper, cu ta banda mi sinta aki. Bruce, un feliz mainta. Feliz mainta. Bon bini den e programa y nos ta andando cu un tremendo programa n'e momento aki cu abo ta encarga cu nan. Sí, mi ta participando na un curso na Atelier 89 cu ta di Art and Fashion, duna door di un tremendo docente cu yama Glenda Heiliger, alaves un artista tambe riba su mes. Nos ta un grupo grandi den e klas di cu ta haciendo obranan di arte cu fashion combina cu otro, cu lo culmina dia dies di november den un un mode show. Un mode show. Tremendo. Ma kere impresa bo ta bisa, ma kere cu abo ta e maestro. Lugar bo ta yendo les eka Glenda. Por cierto, nos a. No, e ta maestro tambe. Si, si, si. No, no, Glenda tabata acerca nos algun siman atras cu nos a, el a anticipa e curso aki. Dicon bo a tuma e challenge aki? Si bo tin suerte bo ta keda crece den bida. Anto cada temporada e ta un idea hopi, un filosofia hopi budista ta bisa haci cosnan nobo den bo bida pa stimula bo celebro, stimula bo curason y tambe arte y moda ta den mi sanger den un manera di bisa. Esaki tabata pas hopi den loke mi ta gusta y Glenda a logra hiba mi of saca mi for di mi comfort zone, anto pusha mi pa mi por crea den mi mesun gusto obranan cu mi mes lo bisti. Pero bo ke men a traves di tur e experiencianan cu bo tin asina tanto aña tog bo ta tin zonanan desconoci cu bo no tabata sa di nan? Si, pasobra mi ta pensa como un ser humano tin asina hopi cos pa siña y si bo ta humilde enough bo por siña Tur dia un tiki di cada hende. Claro. Anto aki ta e ta e ta amazing. Sí, y bo no mester olbida ke ta traha ku dies hende mas huntu, diescinco hende mas huntu kuné. Kada hende ta bin ku nan mesun bista, nan mesun ideanan. Anto Claro. esei tambe bo ta krese pasobra bo bo ta wòrdu konfrontá ku otro hendenan ku nan ideanan. Anto bo den den un workshop asina kinan ku ta bai den un fashion show final bo kia pa bo pañanan ta esunnan di mas bunita. Exacto. Anto e ora nan bo ta pruba di di step over di bo limit pa bo por crea cosnan nobo cu otro hende no a pensa di crea ainda. Exactamente Bruce, sigur sigur abo ta maestro den esaki y y y mira ta pa con e resultado ta bay ta Otro otro siman. Aki dos siman, Aki dos dia siman. dies djaweps, mi ta creando cinco obra di arte. Cinco, Mi ta ok. yama nan obra di arte paso e e den e caso aki e no ta fashion so, e ta artistico tambe. Anto nos ta nos workshop ta basa ariba e nubianan. Esei tabata nos doel pa nos a wak e nubianan bon, anto wak un silhouette den e nubia, anto a base di esei bai crea un arte cu ta invisibel. E ta un tiki intricó pa comprendé, pero al fin y al cabo nos ta, ami ta crea cinco obra cu mi ta bay presenta dia dies di november djaweps. Bo imagina e nubianan di awe ta inspiracion. E nubianan di awe sigur ta inspiracion pasobra nos haya un opdracht di nos maestra pa nos crea un mini collection pa nos nombra bo collection tambe enton ami a kies pa e palabra bentabal. Bentabal, Cu ta un palabra Arubiano, Papiamento. E ta un nubia grandi, di un manera un toren, anto e ta trece awacero y por ta tempestad. Y tur e palabranan ki mi ta usando como item pa yama e coleccion. Bo tin cinco pa bisa mi? Si. Bo tin nomber pa cada un di nan? Cada un tin un nomber, esey ta con Nos a haña sa di un, Bentabal? Bentabal ta e coleccion. Ah, e coleccion, ok. Pero mi tin un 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 dress cu mi ruman muher ta bay bisti, Indra, anto e yama Thunder and Lightning. Thunder and Anto lightning. e ta pasora nubianan ta trece pa mi hopi alegria. Nan ta trece Manera awaceru. ayera nochi. Ayera nochi nos a tin thunder and Esey lightning. mes. Hopi bon. Nos a drumi den thunder and lightning. Sin paga pele. E otronan mi gani conoce e nomber. Claro, e otronan mi tin un bisti cu yama tempestad. Mi tin un rain dress. Esaki ta kosnan full ku niun hende no sa ainda eigenlijk. Abo ta promé ku ta haya sa i tur e televidentesnan di Telearuba. Tempestad, mi tin un tweed jacket i mi tin un paper dress. Tremendo, bo mes sa. I por ta ta bin mas hopi. Por ta ta bin mas hopi. Trahando ainda tin dos semana pa Santa bai. Djesinko ku ta hañando e kurso. Si. I kada un ta kreando nan mesun storianan. Nan ta krea nan mesun storianan. Entonces esei ta e bunita di por atendé Un curso na atelier paso e ta stimula bo, e ta stimula tur hende cu ta interesa den arte. Y tur hende por inscribi pa tuma e cursonan aki, e no ta selectivo solamente. Con bo ta haña e entusiasmo pa curso di arte aki na Aruba? Ami ta yele e curso ta hopi bon. E entusiasmo ta hopi bon, ta djis por ta tin hende tin un tiki dificultad pa tuma e accion, anto djis tuma e les. Anto wak kon bo ta sinti durante di e les, pasobra e no ta solamente e arte, e ta e ta hopi mas ku esei, e ta kontakto, e ta traha hunto, siña di tur hende i sigui krese den bo mesun arte i di loke bo ta presentá. Klaro, klaro. Nos bai un rato serka Elvis. Elvis e e brain, e motor tras di henter e e selebrashon aki. Nochi awor di hopi dekadanan kaba ta hasiendo esaki. Pero mi ta asina contento di mirando awor cu mi ta haciendo e trabao aki, mi ta mira esaki mas bibo. Y sigur sigur den varios ocasion mi a haya oportunidad di conversa cune y a cera mi conoci cu hopi mas e gana cu nos hendenan tin pa arte. P'esei mi a puntra bo con abo ta sinti bo haciendo esaki y sigur sigur ta un inspiracion cu Elvis a bin ta treciendo pa hopi aña caba. I e ta preparando ya kaba pa un kurso nobo ku ta bai kuminsá otro siman. Sí, e ta asina kinanan ku pa nos ta un plaser grandi i ta pensá mi a trese Bruce ku mi pasobra Bruce ta un all around designer. Bruce ta hasi make up, e ta hasi kabei, e ta hasi tur kos huntu. Desde ora e e ta un hende hopi konosí den komunidat kaba. I awor kinanan nos ta buska mucha yòngnan trobe pa bini Bin tuma e lès di djaluna ku ta di fotografia ku ta kumsa djaluna pasobra nos kier yega na mas hende, nos kier duna mas hende e oportunidat pa bin serka nos. Anto e orenanan si bo papia di ateliers i loke nos ta logra, nos tin dieseis aña largo ta drai. Anto e orenanan Darwin Darwin Winklaar a kai gana un premio atrobe. El a haya e premio di e mucha homber mas yong, e lichting nobo di Hulanda. Anto Adi Thijssen a bai entreg'el. E lo ta algo grandi pa un minister sali entrega un artista na Hulanda un premio. Anto e ora nan Sharelly Emanuelson a tabata den Stedelijk Museum. Stedelijk Museum ta e museo di mas importante di Hulanda pa arte contemporaneo, you know. Samuel Sarmiento a bai representa Aruba na na Kassel, na Documenta. Documenta ta e tentoonstelling mas grandi di mundo pa arte. Anto e ora nan nos tin Justin Cruz cu a gana un premio di di atelier aña pasa. E tin un aña atelier por nada na Hulanda p'e traha den, p'e biba den, p'e crea su trabou. Anto e ora nan Cu e cona aki nan ta nan ta nan ta bisto cu di un manera of otro e cambio ta pasando y e cambio ta pasando den bon pasobra si e hendenan ki no a gana tur e premionan ki nan no por show awor aki nan cuanto hende a gana premio ah mi a lubida Shamira Shamira Rafaela el a gana Gouden Kalf di Hulanda Gouden Kalf ta e Oscar di Hulanda pa miho documentario anto e ora nan ya kico mas kico mas mi tin cu conta bo. Pa bo manda bo yu serka mi, pa bo just yama 565 4633, djaluna nos workshop di fotografia ta kunsa, just yama mi, have a conversation ku mi. Si bo no a sa kon pa hasi ku bo yu ku ta artista den kas, pasobra bo ta wak ku bo yu ta artista, si bo no sa kon pa hasi kunele, bo ta bin bo ta papia ku mi, nos ta have un gesprek, nos ta mira si bo por sigui studia arte, etcetera. Mi ta kontento ku bo ta papia di esaki, Elvis, pasobra ya ta un baby ku bo. Ku awe ta kanando, ta hasta kore, bo tin ku kore su tras awendia. Pasobra ku tin hopi hende ku no sa kon leu arte ta hiba nan. I hopi hende kisas ke pensamentu Aruba ta chikito, anto kin ku mi ta bisiña arte asina un lugar asina chikito. Pero bo a kabi duna diferente ehèmpelnan di yunan di tera ku ta destakando internashonalmente. Den wikènt òf promé ku wikènt Armando Goedgedrag a habri su tentoonstelling na San Nicolas. El a bende tur e obranan. My God, nunka e kos a pasa den Aruba ku un artista ta bende tur tur su obranan. Ke mende arte ta riba un otro nivel awor aki na Aruba i e hendenan ta komprendé nos trabou di dieseis aña ku por fin e ta duna fruto awor aki na Aruba. Exactamente, dunando su frutonan. Tremendo. Sigur, sigur. Asina ta, bo ta keda kordialmente invitá pa nos sera Bruce bo mensahe i bo invitashon. Mi kier invita tur hende interesa den arte y souiso riba un djaweps cu bo no tin mucho otro cos di haci, bin cerca nos, bin wak e e obranan di arte cu nos ta bay presenta, un grupo grandi di hende cu ta bay presente obranan diverso y tambe inscribi pa e curso di fotografia, m'a haci un di fotografia den pasado y tabata amazing. Hopi bon. Si, ami kier a termina bisando, mi ta bay papia un tiki largo otro bes. M'a kai bin di Martinique. Nan a invita mi pa mi ta curador na Martinique pa e pa e e festival di arte di di Martinique cu ta un un bienal. E yama BIAC. Nan a paga tur cos pa mi. Nan a trata mi fantastico na Martinique. Aña pasa aña pasa m'a wordo invita pa ta curador n'e e bienal di Mykonos. M'a hiba dies artista Mykonos. Awor ki nan nos ta bay haci un intercambio cu Ku Martinique nos ta manda dos artista kaba kusamento di aña bai Martinique, anan ta manda dos bin ateliers, ke men nos ta den un swing tremendo. Kere den nos, kere den bo yu. Yama mi na 565 4613, laga bo yu bin hasi kurso di fotografia. Fotografia pa tur mucha ta un trabou akinan na Telearuba, akinan serka nos mainta pa bo hasi fotografia, kualkier korant ta hire bo, e ta un trabou, fotografia no ta solamente arte. Si, korekto. Hasiel bon, no e djis Isabel ta. Si, si, si. Hopi bon. Danki Bruce i danki na bo tambe Alvis. No, danki na boso atrobe. Ku esaki nos ta sera e segmento aki, nos ta bek paso nos tin hopi mas konta bo. Nos ta akinan bibo i direkto for di Eden Garden. No spanta, premio ta mas grandi. Stellaris Casino pa luna di october kier spanta bo cu Cashtober. Gana, si, gana mas placa cash ainda tur djadomingo. Acumula bo ticket pa participa y gana mas cu 45 mil dollar cash na premio. Anto tende, haya placa bek pa sigui hunga tur djadomingo. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave-In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow-proof effect. Up to three days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. Aruba, welcome to the art capital of the Caribbean, where you get the authenticity in music, art, entertainment, culture, and food all in one place. I'm talking about Aruba Art Fair, baby, right here in San Nicolas. And we are back for our fifth edition. And you do not want to miss it on the 4th, 5th, and 6th of November. Tickets available at pay.iway and at all Citgos. You, me, together. Join the movement. Y nos ta bek akinan bibo y directo for di Eden Garden. Matrobe nos ta bolbe bisa e ta keda net dilanti di Leopoldo, e ballpark di nos hobennan aki na centro den curason di Piedra Plat. Pa mi ta un placer conoce un di e propietarionan, señor Errol. Con ta bay? Bon, con bay. Errol, nos akinan den bo den bo soño. Laga nos pone asina aki un lugar sumamente dushi. Pero awe nos a papia riba un otro lugar cu ta di bosnan tambe den e mesun compleho aki cu ta CarQuest. Contame un tiki di CarQuest. Corecto. CarQuest ta un compania di di Merca, den e caso aki ta cay bou di Advance Auto Parts. Ke men nos tin direct acceso di di locual cu tin den parts. Ma misa por ehempel nos tin si nos no tin en stock, Den e kaso aki nos ta nos por orde, nos por wak via online mes, direct via nan lokual ku ta den warehouse di nan direct, distribution center. Anto e ora ei nos por orde riba termino, ban bisa por ehempel si tin un nesesidat nos ta nos ta orde di biaha e ta yega den por ta ku ban bisa por ehempel ku avion òf ku barko. Pero dus ke men e ta un kompania famia òf yu di Advance Auto Parts. Fantástiko. En teoria bo ta atendé tur marka di outo? Sí, nos ta nos ta atendé tur tur marka den e kaso aki pasobra CarQuest no ta solamente na Merka, e tin tin diferente área den Karibe. Pero nos tin e e chèns, e honor ku ta na Aruba na kuminsá den e parti aki nan den ABC nan. Kon bin e idea di di presentá un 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 kompania asina aki na Aruba? Bon, nos ta tin basta tempu ku nos ta ta bezig ku nan. Nan a bin Aruba, ke men den a bin Aruba den e sentido pa wak, evaluá wak kon, wak kon e e área ta, kon e ta hinká den otro. Nan a keda enkantá ku e lugá, anto asina nos a bin ku nel, nos a bin, nos a haña e chèns, e oportunidat. Fantástiko. E ta hasi, e ta hasi falta si, no, na Aruba. Ta falta, ta hasi falta. Nos tin asina hopi outo, tin mas di setenta mil outo ta koriendo. I i i hopi biaha e asuntu di piesa Ta ta keda un problema den sentido ku bo no sa unda ta haña piesa i esaki bo sa bini bo sa mira e buraku aki den merkado i ta un kompania renombrá dus e ta duna su frutonan. Korekto, korekto. Nos tin manera, por ehèmpel awoki nos tin e specialnan, por ehèmpel bo bo por apliká pa bira un membership na nos na nos lugá, bo ta haya outomátikamente despues di Segun mi e ta dura un par di dia pa nan proses'é na Merka, pero despues bo ta haya e deskuento dirèkt. Ke men bo ta apliká, e ta un e ta kosta segun mi ta alrededor di sinku florin. Esaki bo ta haya e ora e chèns pa bira miembro di e kompania, bo ta haya ful di bo kompra ful dies por siento di deskuento. Apart di esei nos a bin ku dor ku CarQuest ta ta di die hards, ke men baterianan den e kaso aki nos ta tuma e ban bisa por ehèmpel bo tin bateria bieu ku ta Daña no mèda di ken e ta. Nos ta tum'é over. Esaki nos ta duna bo un èkstra diskount riba e bateria di bo bieu. Nos ta hink'é den e, nos ta duna bo deskuento den e nobo. E mene ora bo ta haya un deskuento riba e, e den e kaso aki bateria, pero e ta konta tambe pa otro, tin un lista ku nos tin e nanan ku nos ta bai, mi ta kere den otro luna nos lo ta bai broadcast esaki. Ku bo ta haya e deskuento tresiendo bo piesa bieu, por ehèmpel rek and pinion, starter, alternator, konan ku ègt ku tin e parti di kor nos ta bai tuma nan over, anto nos ta duna bo deskuento riba bo riba bo Pero bo mester ta miembro si pa pa esei? No, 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 no mester ta miembro. Ke men nos ta tuma nan di tur di forma, nos a haya un deal speshal di CarQuest mes ku nan ta hasiendo na Merka. Ke men nan ta yuda i stimulá, bo a bisa por por ehèmpel e circular economy den esta den e kaso aki, ku nos a tuma bèk e e item bieu pa no bai na unda e mester bai, den e kaso landfill den esaki. Klaro, klaro, bo ta yuda p'e yega na su lugá òf na su destinashon final. Korekto, nan ta nan ta por ta nan ta bai us'el den sentido den e kaso aki nan ta refurbish'e, drech'el. y nan por reuse back. Sigur, sigur. Manera sigur nos ta papiando na e momento aki, nos por, nos televidentenan por tin un bista di henter boso coleccion cu boso tin na e momento aki, azeta pa motor, coolant, mi ke men tur cosnan regular di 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 auto cu ta sumamente importante. Correcto, correcto. Nos tin den e den e lugar awo cu nos tin di accessories te cu toolsnan, power tools, tur esakinan. Nos ta bezig ta bay amplia un tiki mas den den mi ta kere den den trastorno di e luna aki. Luna cu ta bin nos ta bezig ta amplia esaki un tiki mas. Pero nos tin tur cos di service kits. Nos tin nos salesnan ta yuda bo. Pronto nos ta bai pone den acceso tambe pa online cu hende por haya easy access den nos store. Esey lo ta hopi bon. Si, anto e ora ey nos tin e deliver tambe pa nan. Hendenan cu no por bin saca nos na Carquest, nos por bai hiba esakinan saca nan. Fantastico. Mi e miho servicio cu no por sigui duna. Naturalmente ta nobo kinan y bo sinti cu bezig ta structurando esaki y pa e punto final ta duna e miho servicio posibel. Corecto, corecto. Hopi nice, hopi nice cu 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 atencion e miembresia ta importante pasobra bo tin su beneficionan cu esaki y esaki a habri caba si. Corecto, corecto. E ta e ta e ta e ta on caba. Locual cu bo a lubida di bisa Ivan ta cu tambe nos e unico compania, ban bisa por ehempel of di e poconan cu ta duna, ban bisa por ehempel nos tin e servicio cu por ehempel bo a busca un starter of algo cu ta malo of El a bin ku defekto. Of el a bin defekto of a bin robes. Bin robes. Nos ta tum'é bèk. Ke men nos ta wak e, nos ta revis'é, nos tim ta revis'é tur eseinan. Bo ta haya for un claim 100% pa un nobo atrobe. Ke men nos ta hasi esei, ta adishonal. E ta garantianan ku bo ta duna. E garantianan ku tin ta inkreibel di Carquest. Ke men nan ta duna bo garantia riba tur kos. Esei ta importante pa bo sa ku por ta kisas nos nos kalidat ta dor di e prijsnan, bo a bisa por ehèmpel ta merikano, ta American Standard. E prijsnan un tiki mas halto, pero bo ta bisa no, pero bo tin e konfortabilidat ku bo ta bai haya, por ehèmpel, e 100% di garantia ku nos ta duna bo. Tin ku ta wanta seis, tin ku ta bai un aña, tin ku ta bai mas, dependiendo di e Di e produkto. E term, si. Fantástiko. Vooral bo kuido di outo ta sumamente importante. Awendia outo no ta un luho mas, outo ta un invershon ku bo tin ku kuida. Kuida bo outo, Dun'é su service na tempo y mi ta sigur cu hendenan aki di Carquest ta nan t'ey of nan a bini pa duna bo e asistencia. No ta importa e marca di auto, nan ta sali dilanti busca e piesanan cu bo tin mester. Si nan no tine, nan ta bestel'e pa bo den un tempo record. E ta kinan depende e urgencia di esaki. Corecto, corecto. Bo tin tur tipo di azeta? Nos tin tur tipo di azeta. Nos tin di tur e brandsnan, mayoria brandsnan conocinan. Nos tin na Carquest y alabes tambe nos tin ban bisa den e piesanan tambe nos tin piesanan cu diferente pa pa garantia mes tin diferente prijsnan bracket abo ta ta bay na na cada uno. Fantastico, sigur sigur Errol, nos ta sumamente contento, nos a mire, bo sa di hopi tempo nos ta pasa riba e camino bo ta wak e, pero ainda bo ta un tiki duda kiko ta, pero awor cu bo ta hañando informacion e ta bisa oh nos tin cu drop in pa asina aki Tin un opcion mas aki na Aruba pa bo tin piesanan pa auto cu bo tin mester di dje. Mi ta buscando, realmente mi ta buscando un service kit awor aki pa mi auto, mi ta coriendo un Ford. Mi ta sigur cu lo bo sa di yuda mi cu esaki. Si, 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 claramente, claramente. Air filter, oil filter, tur soort di filter. Tur soorten di filter. Hasta filter pa saca potret nan tin. Tur cos nan tin. Tremendo. Ey, hopi bon. Placer conoce bo. Hopi éxito ku esaki i nos ta mira dilanti pa bishita bo lugá personalmente. Danki. Mi kier a invitá, danki pa e oportunidat den e kaso aki pa bin kinan na Eden tambe na e ruman di kompania di Carquest. Sí, nos a komprendé, nos a haña un fluister ku ta bin un gym, ta bai tin un gym Sí, nos ta prepará pa esei, nos ta bai wak si esei ta bai dor. Den e transcurso di, nos ta hasié den otro aña. Pero ya, nos ke gradisí pueblo di Aruba pa aseptá nos, pa duna nos e chèns. I nos ke nos ke tende e complaints òf si tin complaints òf ta bon. Sigur, sigur. Tur esakinan ta Pa yuda boso bo drecho. Pa nos drecho, esaki. Fantástiko, fantástiko. Hopi, hopi danki. Danki. Nos ta bèk disi ki rato ku muchu mas pa konta bo. Alright. Aruba, welcome to the art capital of the Caribbean, where you get the authenticity in music, art, entertainment, culture, and food all in one place. I'm talking about Aruba Art Fair, baby, right here in San Nicolas. And we are back for our fifth edition, and you do not want to miss it on the 4th, 5th, and 6th of November. Tickets available at pay.iway and at all Citgos. You. Aruba College Fair ta bek y lo tuma lugar kuater y sinku di november den Renaissance Convention Center, diesdos or di merdia pa seis or djatardi. Colleges, universidadnan y institutonan prestigioso lo ta for di Europa, Canada, Merca, Latinoamerica, Caribe y Aruba pa duna bo informacion y contesta bo preguntanan pa abo por kies kico y unda pa sigui studia y guia bo pa un carera cu ta pas pa bo. Paso e futuro ta di bo. Pre-benta sinku florin y na porta dies. Registra awor riba arubacollegefair dot com y sigui nos riba social media Aruba College Fair. Check cu bo school pa bo participa gratis. The future is yours. Aruba College Fair. Biba directo for di Eden Garden Coffee House. Nos ta invita bo tambe pasa akinan un ambiente sumamente dushi y namora di nos coffee pasobra nan ta amor perfecto, amor a primera vista eigenlijk. Solo bo wak ke bo purbe, amor perfecto. Pero tambe nos ke corda bo riba Art Fair ta den cuminsashonan, ya caba artistanan e siman cu a pasa akinan ta bezig ta plasmando bo sa tur e murayanan, e muralsnan masha bunita mes por cierto. Varios artista invita local y internacional na Aruba, pero tambe nos tin cu menciona cu artenan cu ta bay wordo presenta den e parti di Art Fair, vooral e parti di e fashion, pasobra nos ta celebra tambe cu nos tin cu corda riba nos medio ambiente ta man den man, pero tambe bo por participa abo like, share, tag bo friendsnan riba social media di Telearuba, tur nos social media pagenan bo por participa, comment, mi ke bay, mi ke bay cu mi friends, cu mi famia. Bo kier bai kisas bo so mes o bo ta gusta arte y fashion, esaki ta bo momento, like, share, tag, pone bo comment y bo ta participa di biaha pa haya bo ticket completamente gratis door di Telearuba. So nos tambe ta support nos artistanan y vooral Art Fair cu ta den e Art City na San Nicolas caminda cu abo tambe ta bay presencia tur e designersnan di Aruba Internacional tambe Ku lo kompartí ku boso nan diseño úniko ku ta kòrda riba Mama Nature. Pa awor aki papiando di esnan ku ta make a difference den nos bida, awe bo ta ripará nos a dal ya kaba nos mensahe ku nos tin ku selebrá bida sin droga. Pasobra ful e siman aki kaba a start e kampaña di Siman di Lokura ku bo por have fun, bo por selebrá bida sin nodo. di usa droga of alcohol. Anto awe representante di fada ta hunto cu nos, pa asina aki nos papia e dia di awe ta un dia special, pasobra awe ta dia di meanan loco. Con a bay feliz mainta? Masha danki Xiomara bon dia. Danki pa acepta nos un bia mas. Si, e siman ki fada ta den e siman di locura, unda cu tin diferente dia unda cu bo ta bay haci bisti diferente cosnan. Anto es awe. Ta e dia di Succeed. Dus unda ku bo ta bisti un mea di un mea loko, bo por bisti dos diferente koló, bo por bisti el ku dibuho riba djele. Pero e siman aki ta bayendo sumamente hopi bon. E reakshon ta sublime, hopi grandi entre djaluna ku djamars. Dus ya nos tin por lo menos mas ku sinkoshen potrèt ku nos a risibí des den e wèpsait unda ku bo ta kompetí. pa gana premio. E mensahe ta unu a traves di añanan ku bosonan ta organisá e Siman di Lokura, unu ku a haya hopi akogida, no solamente di muchanan, di skolnan, di trabounan, dus di diferente negoshinan, empresanan na Aruba ku ta uni kada dia mirando kua ta e tema pa asina aki trese un solo mensahe, Nos no mester disfruta bida cu alcohol, nos no mester di droga pa celebra bida, nos no mester tur e otro sustancianan adictivonan ey cu solamente ta hiba bo na perde bo bida dia di maña of tambe ta un adicto. Ta pesey e siman di locura ta cu meta pa nos disfruta di e bida aki sin ningun di e substancianan. Anto nos ke menciona tambe cu a traves di añanan Ta hopi ta esnan famianan, grupo di esnan ku ta sera pa hasi deporte, tur ta uni n'e kampaña akinan. Esei ta algu di atmirá, paso finally e mensahe ta yegando. Sigur ku si, tambe nos kier a bisa ku e aña aki no ta solamente pa e mucha, pa e hobennan, pero tambe pa nos tin kompania, nos tin pets, mirando ku e aña aki ta dies aña di fada ku ta bes ta partisipá na e kampaña aki, anto nos a hasi un tiki mas grandi. ku normalmente. Dus e aña aki nos tin premionan hopi grandi. Si bo subi riba nos Facebook, bo por wak e premionan ku nos tin. I nos tin premio pa pets, nos tin pa kompania, pa skol, famia. Dus nos tin premionan super bunita pa e ganador ku pa esaki. Djabièrnè nos tin un lema, ku ta eigenlijk e dia di lema. Anto kiko nos ke hasi ku esaki? Mirando ku tur aña nos ta usa lemanan dji afó, anto e aña aki nos di laga nos switch, nos ta kambia un tiki, unda ku nos ta bai saka un ganador di Aruba, dus un lema di Aruba, anto esei nos ta bai usa otro aña. Dus un lema di Aruba. Bo tin ku krea bo propio lema e ora. Korekto, bo ta I krea. na papiamentu mi ta imaginá. Aha, e por na papiamentu, si, korekto. Dus bo ta krea esaki, bo ta mand'el pa nos riba men website, unda bo ta subi riba www.fada.aw, anto bo ta haya e banner di Celebrate Life, Live Drug Free, bo ta klik riba esaki, bo ta yena e informashonnan, bo ta pone bo lema òf bo ta pone bo potret i djeinan kaba bo ta kuminsá partisipá. Hopi leuk. I te djabièrnè nos siman di lokura ta, korekto? Te djabièrnè, si. Mañan nos tin Crazy Hair Day. Dus ya mi ta wak boso kaba mañan ku e kabeinan crazy. Ah no, esei ta normal. Mi dal un kanai nan ta wak crazy hair. I djabièrnè ta e dia di lema. Hopi leuk e dia di lema i ku boso nan a skohe pa hasiele lokal, dus ku lemanan di i enkurashando nos hende pa usa nos papiamentu mas, e ta algo hopi di admirá di bosonan Sí, tambe nos i a gradisí bosonan pa hasi esei. Sí, masha. Tambe nos a haya esun una hopi bunita e aña ki nos a bin wak hendenan Arubiano na Hulanda, unda ku tambe a join nos, nan a haya diferente potretnan di Hulanda i tambe unda ku nan ta enkurashá e hendenan na Hulanda pa join nan. Tambe nos a haya potret den grupo di nan, kon nan ta, dos Arubiano hunto ku hendenan di Hulanda, kon nan tur ta uni i nan tur ta manda nos potret pa nan tambe ta dut mee ku esaki. Dus no ta na Aruba so, pero tambe rond. Rond mundo, Arubiano ku ku ta join bosonan den boso kampaña, hopi hopi great i vooral bo sa, mi ta esaki importante pa nos hubentut, nos muchanan ku nan por siña ku no mester di e preshon akinan hopi bes den gang òf den amistatnan pa bai usa un òf otro sustansia. Droga, e no ta, no, no, e no ta bai kon tòf bo ta ora bo us'é, e ta bai pa una bes bo ta drenta e mundu ei, e ta hopi adiktivo i te hasta m'a menshoná ora ta pasá peligroso. Pasobra e no ta fásil pa bo sali fe dje i hopi bes bo tin ku midi kende nan ta bo friends, ha. Hopi biaha nos ta pensa nos tin bon friends, no, nan ta ku mi di chikitu, pero bon friends hamas lo hinka bo den un mundu di perdicion. Bon friends hamas lo bisa bo, bo no ta homber suficiente of bo no ta trendy suficiente si bo no bebe of bo droga. Ke men tene cuenta ke e siman aki di campaña di fada ta netamente pa encurasha nos hobennan pa wak e mundo totalmente diferente. Y si bo friends a ke bebe, nan ke usa un of otro sustancia, laga nan. Ta nan choice, pero abo para firme riba bo decision y esey ta importante, pasobra dia di mañan bo ta bay wak e consecuencianan. Hopi bes nos muchanan, nos hubentud no ta wak e consecuencia di mañan. Ta despues tempo bo ta haya sa, bo ta bisa danki Dios mi no a tuma e mal decision enana. Correcto, p'esey Fada ta purba di traha riba diferente parti, nos ta duna charlanan na scol, na compania, ya fe muchanan di cuater aña caba nos ta dunando charla pa esaki pa cuminsa ya fe chikito caba amplia E informacion tocante di droga, alcohol, salud mental tambe cu awor aki tambe nos ta bezig cu nele. Dus tin diferente formanan cu tambe nos ta bezig ta pa pa preveni e muchanan di haci uzo sea di un substancia. Otro aña boso ta continua cu e produccionnan cu boso bin ta haci di testimonionan E documentario. di hendenan real cu a cay den un of otro mi ta bisa droga, alcohol. Ku nan ta konta e pakiko i dikon mará tambe nos salud mental, pasobra nan ta bai man den man ku otro. Ningun hende, ningun ser humano, ningun mucha di chikito no ta nase bisando ku e ke bira malandro, kriminal, un adikto, un chòler, niun hende. No no papia esei pasobra no ta bèrdat. Tur kos ta kuminsá for hopi bes for di chikito òf despues den adolesensia ku e desishonnan ki ta kai pa un òf otro problema, traumanan, konan ku a pasa ku nan no por overcome, nan no por surpasá nan, ta p'esei nan ta bai lamentablemente refugiá nan mes den e mundo baho kinan di droga òf alkohòl, ku esei hopi bia nos ta lubidá ku ningun hende no ta un choice bo ta hasi el pa prèt, pa hasi esaki pa prèt. Hopi biaha e tin di aber ku traumanan i bosonan ta kòpel esaki man den man ku e salud mental. Sí, sigur. Pa colmo e ultimo documentario caba di sali siman pasa, unda cu ta ta tin un muchamuhe di Hulanda y el a conta con e trauma a hib'el na haci diferente cosnan cu eigenlijk. no mester a pasa, pero dor di e problema, e trauma, el a yega na esaki. Pero e akohida pa ku dokumentario tambe tabata super bon. Nos a haya yamadanan, nos a haya mensahenan kon personanan ku a wak, kon nan tambe haya tips, nan tambe a mene bin dilanti ku nan tambe por uit nan mes. Dus e dokumentario ta super bon pasobra einan bo ta wak tambe kiko por Kiko esaki por hasi ku un persona? Un hopi bia bo ta djis bisa, Ah no, droga, pero bo no sa kiko ta e konsekuensia ku tin tras di djele. Òf por ta dor ku bo ta wak un hende, ah, no a bai, no a kai asina duru, anto nan ta bisa, ah no, pero wak, el a keda bon. Dus, no ta nada si ami tambe huz'el, pero si bo bai wak e dokumentario i bo wak kiko e por kousa, no solamente droga, bo por haya problema ku bo salud mental tambe, ora bo tin dos problema, anto Esaki ta e meta patras di e documentarios, pa hende scucha, pa wak kico e ta haci cu bo, pa cu mucha te na hende grandi. Sí, y mi ta haya great cu boso bin kesakinan y cu Dios su poder boso ta sigui cu e produccionnan aki cu nos ta apoya, pasobra no ta hinca solamente hende yongnan den dje, ta hinca hendenan di tur edad, nos ta hinca damanan, cabayeronan, bo tin hendenan super yong cu ta conta nan testimonio. I nos tin ku para ketu i laga den famia e muchanan e hóbennan wak esaki. Na skol tambe mi sa ku hopi maestronan ta hasi esaki, nan ta usa e e dokumentarionan aki di fada pa laga e muchanan skucha bon promé ku nan tuma un mal desishon. Pasobra hopi biaha e ta bai di e peer pressure tambe ku nos sa ku ta eksistí semper. Nos tur komo hóben a pasa dor di dje. Nos tur ta chikito, nos tur ta krese, nos tur ta pasa den adolesensia i e t'ei, e nunka ta bai. Pero e época nan ta cambia. Anto esey ta hopi importante pa nos mayornan, nos educadornan, laga e mucha wak e documentarionan kinan. Y por cierto, nan ta keda riba boso pagina, boso plataforma social, no? Si, si, nan ta keda eyriba. Dus anytime bo por bin subi riba nos website. Tambe bo ta hayer riba YouTube, cu tambe bo ta search, tambe bo por haya nan. Bo por haya di hasta e añanan anterior tambe. Dus tur ta bay keda cu anytime bo por habriele y wak esaki. E ta hopi importante. Sa esaki ta laga e muchanan komprendé un tiki mas di hendenan ku a kai pa droga òf bira un alkohóliko òf tur dos i nan ta konta pakiko i dikon. I hopi biaha tambe nan ta bisa e muchanan, e hubentut, buska ayudo. Pasobra esaki tambe ta algu ku nos ta lamentá ku hopi bes e ayudo no ta yega. E personanan ki ta bai den mal kaminda pasobra nan ta manda e mensahe rònt di nan. Nan ta bisa ku nan tin algu ta molestiá nan pero nobody is listening. Anto nos tambe, famianan, konosínan di un ser kerí, siña skucha, siña wak. Duna e ayuda e ora ei, no ora ta lat. No ora ku ya algu a bai robes, e ora nos ta kla pa kritiká. Ban duna un man i yuda pasobra esaki ta e parti importante ku bosonan ke ilustrá tambe. Sa ku man yuda un hende, no no ora ta lat kaba. Sí, tambe ta un orea pa skucha, no? Ta un orea pa skucha otro. Tambe hopi biaha e stigma ta hunga un ròl hopi grandi unda ku por ta un persona ta bin bisa bo, ey bo sa, e ta tin e konfiansa di aserká bo bisa bo mi ta sinti tal kos. I diripiente bo kontesta ta sali, ay esta hasi ko'i loko, ko'i loko e ko'i ta, kiko kiko. Einan bo ta strobando e persona di buska ayuda, einan bo ta serando un porta pa un otro persona pa buska ayuda. Esei ta e stigma grandi ku nos tin ku ta pasando rònt awor akinanan. Pero sigur ku e videonan, ku e charlanan, ku e dokumentario, nos ta sigur ku nos ta bai logra hopi pa ku nel. Bo sa, pabien na boso team, pabien na fada, un otro aña eksitoso ku tiki tiki, falta dos dia mas pa e ora nos klausurá e siman di lokura, pero di parti di Telaruba nos maña nos ta hopi proud di bosonan, hopi agradesido ku bosonan ta keda up to date ku e temanan aki pa tur edat. I ku ta keda ilustrá e esensia ta pa nos yuda otro. E esensia ta si bakai bo por sali, bo por sali, klaro ku si, pasobra tanten bo tin bida i salud tur kos ta posibel shona. I atrobe nos komunidat ban stòp di husga, ban stòp di stigmatisá hende, ban sa ku man yuda, e ora bo ta marka un diferensia, no ku krítika. Hopi danki na bosonan un bes mas i no lubidá ku bo tambe por subi partisipá, sea bo so, ku famia, friendsnan, koleganan. Tur hende ta bon bini pa parsipa den Siman di Lokura, kual ainda falta dos dia ku bo por parsipa. Hopi hopi danki un bes mas a bosonan di fada. Masha masha danki Xiomara. Pa awor aki e bon konseho aki rato nos ta bek e amor perfecto nos tin konta bo un tiki mas tambe pasobra nos tin lunch tambe kedena. Imagina bo ku bo a wak tur e plato delicioso nei di breakfast ku por cierto e koffienan sabroso ku tin hopi variedad, wèl aki rato nos tin mas pa bo. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. Y nos ta back, nos ta akinan na Eden Garden, aki den curason di Piedra Plat. Pa nos ta un placer di haci esaki pa boso, pero no lubida nos ke corda bo, no lubida riba e tremendo campaña di Art Fair. Na e momento aki subi e Facebook di di Nos Mainta pa asina ki bo participa. Like and tag un hende ku bo ke bai kuné, anto bo tin e oportunidat di gana ticket pa asina ki bo bai bishita i gosa di e tremendo Art Fair dianan kuater, sinku i seis di novèmber ku ta tin e aktividat aki. Bo ta keda kordialmente invitá. Nos ta kontinuando ku e programa. Pa nos ta un plaser di topa atrobe ku Daryl. Daryl Erasmus ta huntu ku nos. Por sierto, Nos a kabi tene un happy birthday aki den. Su mama ta di fiesta awe, ke men Urataka por la goma. Ochenta i kuanto? No, 66 aña el a hasi. A bi? 66 aña. 66, despensá mi boy. Ma a bai muchu leu. No laga wak, no laga wak. No laga tende. No bisa nada. Edit, edit. Kon ta, Daryl? Daryl ta huntu ku nos pasobra ya taba dieseis aña largo sirbiendo e pueblo di Piedra Plat Y Aruba, mi bisa e Aruba completo di Jay's Tire. Ivan, bon dia. Bon dia tambe na tur e televidentenan. Wel, meneer bo a bisa, e aña kinan nos ta bay celebra dieseis aña di Jay's Tire Shop, ke men celebracion grandi ta bay tin. Celebracion grandi, anto hunto cu mama cerca. Mas grandi ainda. Mas grandi ainda, tremendo, tremendo. Con ta bayendo? Con bo ta mira awe E Jays despues di dieseis aña cu bo a bin cu e brillante idea, bo tawata prome un otro lugar, despues bo a dicidi bin un tiki mas cerca den den un bos cu bo no por hera. Mi ta kere tawata e lugar mas perfecto y mi ta contento cu bo a tene asina den sentido pasobra hopi hende ta bin mirando e e atencion asina hopi, nan ta bisa ok bo sa mi ta bay haci lugar mas grandi, anto hopi biaha ora bo haci mas grandi e cos no ta bay asina bon. Sí, sí, korekto. Bo sa, bisa bo Ivan, ku un tiki di nos historia, ku djesun aña eigenlijk mi a kuminsá ku mi tata, Pablo Stare Shop, òf Pablito Stare Shop. Anto, e nan a keda komo, nos a keda komo ocho aña ei, despues mi a bai brandweer, traha na brandweer, despues mi a kita, mi a bin bèk, anto e nannan mi a lanta G Stare Shop. Esei tabata diesseis aña pasá. Anto bra, Mene bo ta wak e kas, e kasita style di antaño nanan, malagu'e mane ke ta original, zuiver. Nos tin hopi clientenan ku ta gusta e style di, bo sa, ta un style mane un antaño, di Rubiano, ègt, bo sa, di antes. Anto malagu'e asina tambe. Hopi hende djis yega, bo sa, nan ke djis wak paden. Si, korekto. Ey, hopi hende, berdad, nos grandi tambe nan ta, nan ke sa historia, ki tempu nan a trahe, sa kon? Anto esei tambe mi ta agree tambe, esei tambe ta un un parti bibo di djis tambe, no? Anto, si, asina mi a kuminsá dieseis aña pasá, mi so, chikito, anto tiki tiki, tiki tiki, nos a keda krese, mi a kuminsá promé na drecha taira so. Ok, esei mi a hasié pa dos aña y despues di dos aña mi a bestel container di taira, anto nan a cuminsa bende taira second hand y sigui crece, crece, crece y te awo cu nan dje seis Fantástico, aña. awo ki bo tin nan container. Sí, awo mi tin nan container, correcto, correcto. Awo actualmente nos ta haya ongeveer un cuatro o cinco container pa aña, dus for di Europa, ke men taira tambe di calidad, ke men e ta. Poko tempu e ta tin henter un asunto over di taira ku bo tin ku bai paga. Kon kon a bai ku esei? Kiko ta pasando? Bo sa, na promé nos haña un bon idea. Bo sa kon saka taira fei dòm hib'e pa Ecotech, great, niun nada kontra esei, bon, tremendo inisiativa. Dor komo ku nos klientenan ta klientenan ku ta kumpra taira second hand, sesenta plus, no sa kon, ku nan tin nan penshun, nos ta mama soltera, tata soltera, ke men Ora bo ta kumpra un taira second hand, esei ke men ku kon ta bisa hopi biaha bo no tin e e e sèn pa kumpra un taira nobo. Nobo, Di, ya. por ehèmpel, doshen bo ta kumpra di setenta, setenta i sinku. Ok. Anto ora hopi biaha nos ta biba, mi ta biba ku e klientenan, anto nos tabata paga kaba, Jay Tire Shop tabata paga, yu hende no sa, nos tabata paga sesenta frin na Eco, na Dom promé, anto pero ya, e point tabata ku pa bai Ecotech nan a kobra promé doshen kuarenta frin, Despues nos a ama papia cu nan, e prijs a subi cuatrocientos por ciento, si nan por at least bahele pa e hendenan por hala rosea tiki tiki nan por hisele. Anto bra ya nos a nos a papia esey, despues nos a purba tuma contact tambe cu Ecotech, pero nos no haya echt un un acuerdo cune, pero e ora nos di pa nos responsabel pasobra nos no kier tampoco pa e hendenan por tira taira den den afo na banda di caminda, nos a dicidi ora bo por laga bo taira of Bo por hiba bo mes Ecotec pa tira nan afó. Ke men bo ta paga un fee e ora bo mes ta responsabel pa bo taira e ora. Exactamente. Basta bo no tira den mondi pasobra e ta bay cria sangura, temporada di yobida cu nos ta den, anto ta bira molester, ta bira suciedad tambe. Sí, corecto. Fantastico. Na e momento aki un cos cu mi haya hopi nice cu bo ta haciendo ta dunando les. Mi no ta sa cu bo por siña cambia taira of sa tur cos. Pero mi ta hende un un iniciativa hopi nice cu bo ta haciendo especialmente p'e hobennan. Sí, corecto. Esey ta un workshop cu yama Be Safe. E ta yama Be Safe. Anto bra kiko kiko eigenlijk e point ta? E ta pa yuda cada hoben of cada persona cu ta core auto, si algo por pasa nan den parti di emergencia nan por ta cla, no solamente teoreticamente pero tambe practicamente pa yuda Nan mes den situacion einan. Por ehempel, si bai a Flataira, con pa check zeta, con pa check awa. Cosa tin hopi hende asina, no? Hopi hende nan tin un auto, nan core, pero algo pasa cu nan nan camina, ok, ya, cu ta servicio pa road service, cu nan ta bin yuda bo, pero tin cosnan cu abo mes por haci. Corecto. Tin cosnan cu bo mes por haci y tin biaha Mainta bo lanta, por ta bo ke mucha skol, bo ta lat, bo mes por por ta kambia un taira òf bo sa bo mes por yena e taira òf kon pa yena un taira. Pasobra tur e kosnan einan òf anochi lat bo ta traha, bo a kai traha djesonor djesor, bo a kai para banda kaminda bo so. Si bo mes por hasi, bo sa kon bo por hasi algu, Pa bo yuda bo bo yuda bo mes. Anto bra, anto ègentlik esei tambe ta e proposito di e workshop Be Safe, ègt pa yuda hende ekipá e hendenan pa situashonnan di emergensia, pa nan por ta ready i pa nan por Sigui bai di biaha ke mi traha hasi nan ko i a kambia tara whatever enton pa nan por sigui ora. Exactamente i kon ta ku e atencion? Bo ta hañando bon atencion esaki? Hopi bon atencion dus un biaha mes nos e meneer Eddie Bennett ku ta duna les di rijschool el a bisa mi e kier a introducié den e parti di rijbewijs ora mucha ta bai pasa rijbewijs nan kier a hasié men en bes di pasa e workshop Segun mi e ta asina na Hulanda no? Segun mi na Hulanda e ta parti di bo Pa bo bai pasa rijbewijs bo mester por sa sikiera cambia un tairi auto. Sí, corecto. Laga nos haci antigua manera joke, pero bo mester por haci esey. Sí, corecto. Y y Eddie Benjamin a haci hopi bon idea, ke men el a bin e workshop, el a wak ke men esey por yuda e hobennan hopi bon pa ora nan pasa nan rijbewijs nan por ta cla Pa ègt pa kiko por pasa tambe den situashon di taira òf bo sa ku tin biaha nos no ta chèk zeta mes, e outo ta slòch, bo ta pèrdè ful bo motor, e ta kosta bo ke men diferente kos òf bo bateria baha, kon pa jump start e outo. Bo sa ku tur e kos chikito nei anto bra ku ta yuda e hóben tambe promé ke pasa riba weis. P'e por sa kiko kiko pa hasi ora e tin su rijbewijs. Exactamente. P'esei nos ta mira hopi di hobennan tambe ta trase cabo, nan tin nan job, mi ke men nan ta bay school, nan ta sali for school, dja sabra asina aki, bo ta stimula e hobennan, bon sa mañan cu mañan nan tin nan propio lugar. Correcto. Mes cu abo a lanta. Korekto. Mira Ivan, bo mes ta un kliente di Sí, mi nos. ta un bon kliente di boso, Sí, sigur, sigur. Pasá tambe nos a traha huntu ku SPO, Skol Preparatorio pa Ofishi. Ok. Dus nan muchanan ta stage na Jay's Tara Shop. Ah, ok. Nan ta traha ku nos tin biaha dos, tres siman òf kuater siman òf tin biaha un luna. Anto nos ta train nan asina ku e propósito ku nan tambe por lanta nan negoshi mañan. Ok, nos ta mi ta duna nan mas informashon kon negoshi ta drai i tambe nos tin un mucha hòmber tambe ku a sali for di Jay's a lanta su mesun negoshi e ta bezig hokinan ke men Nos por mira tòg frutanan bon tambe ku e vishon ku nos tin ku Jays tambe pa kada trahadó òf kada hóben ku bin na Jays nos ta train'e pa lanta su propio negoshi mañan. Eksakto, eksakto. Tremendo esaki ta. Kere mi bo ta yega para einan promé ku bo ke bai paden wak e kas ya bo outo ta lantá. No, no, tremendo. Hopi, hopi bon. Awor ki pa e selebrashon di dieseis kiko bo ta hasiendo? Bon, awor ki nana e celebracion di dieseis aña, awor ki nana nos ta, ya, nos ta, nos ta bezig tambe cu e workshop pa, como ta bisa, pa busca e workshop. Y tambe nos tin e parti di e hashtag 500 tambe, bia nos ta papia di dje traba cu e muchanan, nos ke yuda e muchanan cu tur e cone. Nos ta bezig ta preparando pa un, un caminata tambe, nos ke yuda un school tambe aña ki nana, cu airco cu un par di cos mas. Eseinan tur eseinan nos tin den e pa next aña pa celebracion di dieseis aña anto ya esey ta eigenlijk basicamente Hopi bon, locual hopi cu bon. nos Na tin una tambe. poña contacto cu bo si tin hende cu kier haña mas informacion di e curso. Si, pa mas informacion por contact por contact mi via 593 3959, 593 3959 of bay riba nos Facebook page Jay's Tara Shop y nan tambe bo por bo por wak mi number of bo por message nos por ta haña tur informacionnan. Daryl, un placer. Nos ta belaga bo sigui gosa hunto cu bo mama, cu awe ta di siesta, anto ta celebre aki den den Eden. Yes. Tremendo, hopi nice. Awo ta bo beurt, pasobra nan a canta happy birthday p'e caba. Awo ta bay canta bo p'e bo so. Nos nos ta bay pone un microfoon. No, Ivan, danki, danki. Enjoy it, hermano. Okay, Enjoy, enjoy e dia y pabien cu bo. Danki. Hopi bon. Danki. Nos ta back djis aki cu mucho mas den e parti casi parti final di nos mainta. Di unda dekorá kersboom òf mata di Paskua ta bin? Ta rekonosé Alemania pa kuminsá ku e tradishon di dekorashon di kersboom òf mata di Paskua den siglo dieseis. Martin Luther, un protestant reformá, tabata esun ku a bin ku e idea pa bin ku e mata dekorá den kas i dekorá esaki ku bela. Tin un storia ku un anochi den temporada di wenter, Martin Luther tabata kana den un mondi grandi i tabata wak ariba pa e streanan ku tabata bria dor di e matanan haltu. E bista tabata asina bunita ku ora el a bai kas a bisa su yunan ku esaki tabata kòrd'é di Hesus ku a laga e streanan di shelu pa bin mundu pa Pasku. Pa kapturá e esena ku el a wak, Martin Luther a trese un mata den su kas i dekorá esaki ku bela. Paso e bela ta representá e streanan den shelu. Durante siglo diesnuebe, alemannan ku a imigrá pa Merka na e estado di Pennsylvania a trese e tradishon aki. Na komienso esaki no a wòrdu akseptá pa e habitantenan ku a wak e tradishon aki komo un símbolo pagano. Pa e puritanonan, Pasku tabata un evento sagrado i tradishonnan ta bin ku ekspreshon di alegria den nan konsepto tabata profaná e evento sagrado. A bin ku un lei den korte di Massachusetts ku ki otro tradishon manera dekorashon di kersboom òf kantikanan pa e temporada di Pasku ta wòrdu konsiderá komo ofensa penal. Pa e puritanonan, dia 25 di desèmber ta solamente pa bai misa. Na 1846, pareha real Reina Victoria i su kasá aleman Prins Albert a traha un schets ku ta ilustrá e pareha real i nan yunan pará rònt di un kersboom dòrná. E schets aki a bira famoso i dor ku e reina tabata popular, esaki a bira e moda ku otronan a sigui i esaki a yega tambe na e parti oost di Merka unda ku kersboom a hasi su entrada. Despues e kersboom òf mata di Pasko tabata konosí pa ta dekorá ku cherry, waffles i despues ku kuki di strea, bel i angelnan. E mata a haña e nòmber di Christbaum òf Christ tree i ku despues a bira Christmas tree ku nos konosé komo kersboom òf mata di Pasko. Bibi directo for di Eden Garden Coffee House. Bo ta sinti un ambiente cu bo ta den Caribe somewhere. Bo no ta na Piedra Plat, aunke bo ta na Piedra Plat. Y corda bo, nos ta net na Piedra Plat tegenover di e park, a mi di e park di Leopoldo, caminda cu bo ta yega para bo auto enan cu tur e coffee. By the way, nos tin di London, nos tin e miho Tenan tambe cu ta sabrosisimo cu variedad aki rato nos tin combersa riba esaki y tambe nos lunchnan cu nos tini special tur dia por cierto habri djadomingo tambe pero mi ke corda un y tur un bes mas cu nos di Telaruba nos ta hacia posibel pa abo bay Art Fair pasobra Art Fair ta asina amplio shonan pa mi splica esaki pa hopi hende comprende un bes mas Art Fair ta hopi aña cabe ta worde organisa na Aruba na San Nicolas cu nan a declar'e Art City. Por cierto, caminda cu abo tambe por bay disfruta di e muralsnan, artistanan, hasta anochi nos ta pasa full e siman ki artistanan ta bes ta pintando e murayanan, haciendo un diferencia. Y caminda riba e plataforma social di Tele Aruba, bo por like, comment, tag, bisa cu bo kier bay. Nos ta regalando bo e ticket pa bay Art Fair. Den e Art Fair tin Art Fashion tambe, esei bo tambe por kies kiko bo kier bai, esei bo por check ku nan tambe ku Tito Bolivar ku full e crew, pero Art Fair nos ta regalando bo e ticket akinan. Simplemente subi riba e plataformanan social di Telearuba, bo ta bisa bo ke bai, tag un friend of hopi friends, bo ta share esaki, automaticamente nos ta regala bo bo ticket di Art Fair ku ta encera tur e parti artistico di talentonan local i internashonal. I awor ku Griksen nos ta bin bek akinan na Eden Garden, kaminda ku nos ke presentá bo No Amor Perfecto. Sa ami a kambia mi status riba Facebook, Griksen, m'a pone mi ta in relationship ku mi koffie di Eden Garden Coffee House. Pero tambe nos tin pa e amantenan di te, bo ta gusta te, awel nos tin tenan speshal tambe, Griksen. Korektamente. Nos tenan ta bin for di Inglatera. Ku por wak awor akinan nos tin diferente sabor di te i tambe nos tenan nos tin tenan orgániko tambe. Organic. Si. I ya, Eden Garden no tin kòfi so, nos tin te tambe. I tambe mi kier avisa ku ya pa otro luna tambe nos ta kuminsá ku biña. Nos ta bai ta bai tin biña tambe pa ofresé hendenan ku ta deseá un lunch ku nan biña tambe por ta posibel. Oh yes? Yes. Dixel mi ta ei claba ma no clabo kinan. Claro, e miho variedad ta kinan. Y un ambiente, bo sa, ora bo para pafó di Eden Garden Coffee House, bo ta wak bo no ta imagina bo cu ora bo habri e porta bo drenta bo ta bisa wow. E first impression cu bo ta haya aki den, cu bo ta sinti bo gewoon manera bo ta na hotel. Pero ku e prijsnan no ta di hotel, si e prijsnan ta sumamente atractivo memei di e isla. Na Piedra Plat bo ta haya un lugar ku ta ofrece bo no shona un ambiente gewoon cozy, relaxing. Griksen, pa nos lunchnan den siman y tambe weekend nos semper tin special. Semper bo por puntra pa e specialnan, pero nos lunchnan tambe ta dushi. Si, corecto. Akinanan Xiomara por wak ku nos tin e nos Eden Garden hamburger. Y tambe nos tin nos quesadilla. Esaki ta un di dosnan cu sa wordo pidi. Y tambe nos sa wordo pidi e wrap. Nos tin di steak, nos por tin di galiña. Mescos cu e quesadilla awor aki, esaki ta di galiña, nos a ponele. Pero tambe nos bo por pidié di steak. Of tin hende cu ta pidié di keshi, tambe por ta posibel. Tur esaki ta posibel. Y bo tin diferente manera dip saus tambe ala? Si, corecto. Nos tin e saus di siboya cora, nos tin guacamole, nos tin e sour cream. Tambe nos tin. Y e burger, by the way e burger aki ta parce mi manera un burger cu bo ta wak den commercials. Pero esaki ta the real burger. Anto e ta mustra solamente delicious yo nan. Si abo por ta kid'e y si bo yega ora aki bo pidi'e, e holo ta dal bo no, pero hopi sabroso me e burger aki ta. E tin por ehempel, mi ta imagina esnan cu kier tur cos den dje of esnan cu kier e simpel, e ta up to you e ora. Si, corectamente. Nos sa tin hende cu ta pidi nos. Pasobra e ta bin completamente cu tur cos, cu su bacon, cu su pickles, everything. Pero si bo ta desea cu nos, nos ta take it out, no ta posibel. Dus tur cos ta posibel kinanan. Dus nos ta make it happen. Abo ta dicidi anto cu bo french fries tambe? Corectamente, si. E ta bin cu su french fries. Cu e ora nan ta traha pa bo, ke men nos cumindanan no ta bin friu, nos no ta keinta nada aki dena. E chefnan den cushina ta zorg manera e pedido drenta. Nan ta bai trahe di biaha. Ke men akinan nos no konosé kiko ke men ken ta kos. Asina ta zòrg pa bo bini bo disfrutá di un ambiente úniko. E preisnan ta sumamente bon pa tur kartera. Sea ta pa famianan chikito, grandi, friends, colega, meetings, presentacionnan. Y by the way, asina aki, si mi mag di menciona, nan ta sirbi bo tenan. E tenan ki ta sabrosiso, bo tin un variedad masha hopi me. Ami ta gusta koffie, honestamente, y mi tin un un amor p'e amor perfecto kinan, pero nos tenan ta unico y nos por bini anytime den siman, weekend, seca bosonan. E ta bon pa menciona, Agrixa, un bes mas e horarionan. Si, di djaluna, djaluna nos ta mitad dia di ocho ora y mainta, nos ta con habri porta, ya pa dia dos ora y mei. Nos ta sera. Cushina si ta sera djesun ora y mei pa ta na altura di esey, pero entre djesun ora y mei pa diesdos ora y mei ora boso por desea. Nos tin bolo tambe cu actualmente den showcase, pero por pidi bolo, nos tin quiche, nos tin croissant, ham and cheese, nos tin butter, tur eseynan nos tin available pa mei ora. Y djamars pa pa djadomingo nos ta habri di ocho or pa Sinkor, e kushina lo ta sera kuator i mei. Dus pa tene na kuenta ku esei. Si no sa haya hendenan ku ta bini anto ora yamer. Pero si. Tene kuenta, pero riba Facebook tambe bo por wak e sa un tiki mas di Eden Garden Coffee House. Bo ta distaipe, bo ta wak tur lokual ku ta na menu, bo sa tambe na orarionan si akaso bo a lubida esaki. Y tambe ta duna bo hasta directions con pa yega aki na nos. Dus nos ta invita bo, Cristian danki na bo team, na propietarionan, na nos colega tambe Leo Vrolijk so ta net pa trae su cas kinan, nos ta bay un dia sigui pasa un rato na Leo su cas, pero tambe na tur nos coleganan cu awe via di nos ta bisa e team di nos mainta nos ke gradici boso, pasobra kinan nos ta dal un tremendo breakfast cu nos coffee y nos te, ke men sabrosisimo. Danki Cristian. Danki masha danki Xiomara. Aki rato nos ta bay. Aruba, welcome to the art capital of the Caribbean, where you get the authenticity in music, art, entertainment, culture, and food all in one place. I'm talking about Aruba Art Fair, baby, right here in San Nicolas. And we are back for our fifth edition, and you do not want to miss it on the 4th, 5th, and 6th of November. Tickets available at pay.iway and at all Citgos. You, me, together. Join the movement. Y nos ta yegando na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Anto mi ta sinta awor aki dilanti un tremendo burger, tremendo. Ivan. M'a keda impresiona cu e lugar. Hopi dushi. Aki den nos tu nos mitenan. Tu nos mitenan di Nos Mainta ta aki den. Nos no ta bai niun camino mas. Niun camino mas. Pero nos ke gradici tambe gerencia di Eden Garden Coffee House. Nos gradici tur bosonan cu semper ta sigui nos. Y corda riba nos campaña tambe cu abo ta like, share, comments. Bo ke bai Art Fair, nos ta facilita bo e ticket pa Art Fair. Ke men bo ta bai haya tur artista local y internacional cu abo tambe por disfruta di esaki. Y naturalmente nos ta regala bo gratis, pero bo tin cu haci lo siguiente riba nos plataforma social. Fantástico. Bueno, kesaki nos ta dispidi di bo Santa Ota un placer. Di nomber di henter e team, nos ta desea bo un dushi dia. E tempo lo keda asina aki awe y nos ta topa bek cu poder di Dios djabièrnè.